Dear Honorable Professors, Doctors, and other distinguished guests who are joining in person and virtually, it's my pleasure and honor to welcome you all today to this webinar dedicated to Hepatobiliary Symposium. It's our privilege and honor to have you all today. I would like to extend a very warm welcome to you and appreciate you are taking time off busy schedule to join us today. We are very glad to see you here. Please allow me to introduce myself. I'm Mikozo, Group Product Manager from Mega Life Sciences Limited. First of all, I would like to read out the agenda before we start. Agenda 1, opening speech by our Honorable Professor, Professor Khin. Agenda 2, vacant speech by Honorable Professor, Professor Naing. Agenda 3, multidisciplinary approach to management of cholangiocarcinoma by Professor Naing. Agenda 4, cholangiocarcinoma surgeon perspective by Professor Nyunt. Agenda 5, management of cholangiocarcinoma in oncological practice by Professor Myint. Agenda 6, cholangiocarcinoma gastroenterologist perspective by Associate Professor Dr. Demowe. Agenda 7, role of interventional radiology in management of cholangiocarcinoma by Dr. Thazin. Agenda 8, panel discussion and question and answer session. Agenda 9, academic donation to Myanmar GI and Liver Society. Agenda 10, photo thanks by Mr. Dehanaji Sonawani. If you have any question during the hybrid webinar, please write down on given paper and magazine. We recollect before panel discussion. For online attendees, please write down the question in the chat bar. After the talk, questions and queries will be addressed by the chairperson and speaker in the panel discussion time. According to the agenda, I would like to invite our Honorable Professor, Professor Khin, to give an opening speech. Good evening, professors, consultants, and the chairman of the Myanmar GI and Liver Society, and the I only know as ISOMAX people for attending this very auspicious symposium. I'm very glad to see all the people, GI and SOS liver people here. Today's topic is the multimodality approach to the cholangiocarcinoma. Why we say multimodality? We now have, for the treatment of cholangiocarcinoma, we have surgical resection and liver transplantation, adjuvant and neoadjuvant therapy, local regional treatment, endoscopic therapies, systemic treatment for advanced cholangiocarcinoma, cytotoxic chemotherapy, molecular targeted therapy, immunotherapy. So the treatment of the cholangiocarcinoma is not confined to one specialty. Multi-specialty approach is entirely necessary. And more than that, I must say that there is a tremendous improvement or progress in the field of treatment of the cholangiocarcinoma. For example, one is the in 2022, US FDA approved Definitinib in the treatment of the cholangiocarcinoma in combination with the Trametinib for those patients with the BRAF V600E mutation. This is quite a significant improvement. ကျွန်တော်ပြောရမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်ဆရာဆရာဝန်တယောက်ကျွန်တော်ကြည့်ပြီး advanced ကိုလုံး pulmonary secondary နဲ့
Singapore National Cancer Center treat like that. Perhaps if you know KRAS pathway positive, monoclonal antibody period. The colon tumor come out. Only secondary, now don't deep out. Question, the alone sheen, question. General Singapore Lamire, Minty C. Rectami, Quemana, Bao question, the loud baby, scope down to me, I help me Balo Quemana. Anyway, General Sunju, Labiro, Taminabagan Sadabi, not any sale deck, well like that. Do you want side pressure to be dream material? The treatment of these cancers, modern chemotherapy are changing very rapidly. US FDA and 2022 ma tebrafinib ne traumatinib ko Prof B600E mutation share patient treat loco US FDA approved. More than that, immunotherapy also plays a lot. Recently, Development ne Piro Tilaga receptor fibroblast growth factor receptor 2 fusion FGFR2 fusion Dao Tila allocation the Bapimle an inhibitor of mutant LDH1 mutant I treat low the high leponevi. Solo the boa. The treatment of, again, I have to repeat again, that treatment of cholangiocarcinoma is not confined to only one specialty. It does by surgery, gastroenterologists, oncologists, radiologists, interventional, as well as immunotherapists, and endoscopists. EUS also plays a great role in the treatment of the this cholangiocarcinoma because in some of the cases, the histological report is entirely essential. Which drug should be used, immunotherapy or whatever. So the histology is not a simple microscopic histology report. It involves many pathways are identified and depending upon the positive pathways, like a BRAF 2002E, the treatment can be varied and modified. There are treatable, resectable cholangiocarcinomas, unresectable cholangiocarcinomas. There are transplantable, there are non-transplantable. If resectable, what will be the role of neoadjuvant and adjuvant therapy? If unresectable, what will be the role of radiology for the obliteration of the bile ducts? We can do a lot. So we should, although some of the drugs are not available in our country, although some of the procedures are not available in our country, we should be aware of what's happening in the outside world. So as you can obviously see in today's speakers are from various oncologists, radiologists, gastroenterologists, surgeons. Everybody will be involved in today's presentation or deliberation on the management of cholangiocarcinoma. And last but not the least, I have to congratulate Professor Naing, President of the GN Liver Society, for being able to conduct such, this is the second symposium, such symposium, which are very educational and very effective way of disseminating the knowledge, not only those present here in person, but as far as I know, the ASOMEX has conducted link
many cities of the Myanmar, and many doctors in various parts of Myanmar will also benefit from this symposium. And I would like to conclude my opening speech by thanking ASOMEX for sponsoring unlimited educational support to this kind of activity. And I look forward to have similar support next year or in future anytime. And nowadays, not many people can go abroad to attend the international meeting. So this kind of educational, what's happening, what you want to be at the edge of the knowledge. You want to let your younger generation know all what's happening in the outside world. And I hope everybody learn a lot. Thank you very much. Thank you very much, CIE, Professor Khin, for the remarkable speech. Secondly, I would like to invite our Honorable Professor, President of Myanmar GI and Liver Society, Professor Naing, for a welcome speech. Very good evening, our distinguished guests, honorable professors, and esteemed guests. So on behalf of Myanmar GI and Liver Society, I would like to thank all of you to participate in this symposium. I'm really glad to see all of you here, and physicians, surgeons, hepatologists, radiologists, oncologists. So everybody sit together in the same room to participate in this symposium. And our Myanmar GI Liver Society, MGLS, is very active in academic way. So we are doing weekly GI clinic, bi-monthly CME, hepatology and gastroenterology CME program. We invite all of you to attend this CME program as well. And now we are preparing gastroenterology and hepatology guidelines, and the Mega we can also support us, organize us for RCP, Radiology of Physician, Hepatology course, and the Gastroenterology course. I really thank you. And today our symposium is second multidisciplinary symposium. And first symposium has just finished gastric cancer symposium. And this is the second symposium of cholangiocarcinoma. As Professor Khin mentioned that cholangiocarcinoma is a very devastating disease. We can say that because once we diagnose cholangiocarcinoma, it is in the advanced stage, so that it's difficult to cure this disease. Now we have 5 speakers, 5 specialties, and surgeon, hepatologist, physician, endoscopy, gastroenterologist, and oncologist, and even imaging and interventional radiologists. They sit here and they will show you up-to-date and cutting-edge management of how to manage cholangiocarcinoma in their different stages. So I'm sure all of you will enjoy in this symposium, and it is very fruitful to you all. So lastly, but not the least, I would like to thank Mega We Care for your unlimited educational support to this kind of symposium to be happened. Thank you once again. Thank you very much, Mama, Professor Naing, for your welcome speech. Now, academic session is starting, so may I request our honorable chairperson to lead the academic session. May I request our honorable chairperson to the stage.
လိုလေဗမာဆိုရင်တော့အဲ့လိုမဟုတ်ရင်ဗမာပဲ international မှာ chairman လုပ်နေလို့ဗမာမတိကြရရများတော့အမြဲတမ်းမိုက်ကအလုံးမလုံးပါမလားဖြစ်ပါမလားသူမှုတ်ကြည့်ရတယ်ဒါမှမဟုတ်ခောက်ကြည့်ရတယ်အဲ့တော့ now we are going to start the academic session and I think you must have all the program with you and the first speaker will be Professor Naing, Professor of Hepatology from the University of Medicine too. Professor Naing is very active compared to us, very young hepatologist. And I like him very much because he's very active and involved in all the academic activities. And Professor Naing will talk on the multidisciplinary approach to management of cholangiocarcinoma. Shall we welcome Professor Naing by a big hand? Good evening, all of my teachers and my colleagues. And thank you, Xiaji, for your kind introductions. And then thank you all chairpersons allowing me to present today's symposium. So I'm going to present the multidisciplinary approach of the management of the cholangiocarcinoma. So let me start with the anatomic classifications of the cancers of the biliary tracts. Any cholangiocarcinoma arises between the pointed jewels and the segmented discs. So we call it the intrahepatic cholangiocarcinoma. It's composed 10 to 20%. So a little more distal to these segments. We can see another group of the cholangiocarcinomas rising from the left and right common habitat, including the confluence of the hepatitis, and which is the most common type, what we call the perihilar carcinoma, and the other portion is the distal cholangiocarcinomas, the remaining portion. So here again, so we can see the graph with the intrahepatic portions only 10%, and then the perihilar is the most common form of the cholangiocarcinomas, about the half of the all cases, and then which is followed by the distal type, which is 40% of the all cholangiocarcinoma. Here, this flow diagrams again, and the biliary tract cancers we can categorize into the extrahepatic and the intrahepatic. Extrahepatic portions composed of the extrahepatic cholangiocarcinoma. In addition to this type, some authors propose the gallbladder cancers in this category, in this group. And then so extrahepatic cholangiocarcinoma can be subdivided into the perihilar cholangiocarcinoma and distal cholangiocarcinoma. So according to these information and this knowledge, biliary tract cancer is quite the heterogeneity. So not only anatomically diverse, but also the molecularly diverse. So they have a unique pathophysiology and the molecular fingerprints. And they have both prognostics and the treatment implication because of this diversities and the heterogeneity. So I do believe
most of everyone can remember and can know the Bismuth collate classifications of the biliary highlight cholangiocarcinoma, which is the most common type of the cholangiocarcinoma. And most of the times we face the challenges about this types of the cholangiocarcinoma. So ranging from the type 1 to the type 4. So let's move to the epidemiology. Cholangiocarcinoma account for the approximately 3% of the all GI malignancy, with the prevalence at autopsy ranging from the 0.01 to the 0.01 to the 0.46%. The peak incidence between the 60 and the 70 years, and the more common in the males. The majority of the CCA diagnosed at the advanced stage. Only 30% of the tumor curative at the presentation. And this data is from the Western country, and then most of the Western countries, as we know, the developed country. So I think it is far from as for the curated intensive. So consequently, the prognosis is quite poor. Only 7 to 20% can expect 5 years survival. Here is the incidence of the cholangiocarcinoma. There is the incidence rate per 100,000 populations. We can see the northeast Thailand is the top of the table, about the 85, and then north and central Thailand, but also high incidence of 14.5, which is followed by the South Korea, so 8.8, and the Busan is the southern part of the Korea, 7.1. How about the Western society, Western countries? The Italy is top in the incidence. And then in the Southeast Asia region, the Philippines only is 1.2. So in this tables, we don't have a Myanmar data. In Southeast Asia, typical, specifically Thailand, South Korea, and China, the incidence of the cholangiocarcinomas is higher, affecting to more than 6 people per 100,000 each year. So maybe due to the high prevalence of the carcinogenic liver flukes in the Southeast Asia region. So because of the incidence is quite varies global regions, so we need to know about the risk factors. So I want to briefly present the risk factors. So risk factors, we can categorize the hepatobiliary diseases, environmental factors, and extrahepatic diseases. But only half of the CCA cases, there will be the attributable risk factors. So risk factors, strong at risk is conferred to the hepatobiliary diseases, including cholangiocarcinoma 6, Caroli disease, cirrhosis, and BSC. So the surveillance is strongly recommended for the patient with BSC and those infected with the persistent liver flukes to get the early diagnosis. So cholangiocarcinoma 6 themselves are the benign, but there will be the strong association with not only extrahepatic CCA, but also the intrahepatic CCA. Here we can see the odd ratio of the cholangiocarcinoma 6, and the patient with cholangiocarcinoma 6 have a lifetime incidence of the 6 to 30% of developing the CCA. So the same as the Caroli disease, which is congenital, and it's also classified as the type 5 cholangiocarcinoma 6. The next risk factor is the primary sclerosing cholangitis, which is very common in the Western country. This is a main risk factors for the developing the CCA in the West, 22 times increased risk, and the lifetime incidence about 36%, usually presents with at the younger age and more likely to have a multifocal disease.
And not surprisingly, liver cirrhosis is one of the most common risk factors. Stronger associations with the intrahepatite than the extrahepatic CCA. So the etiologies of the liver cirrhosis, like the viral hepatitis B, C, metabolic liver, alcohol, also increase the risk of the CCA development. So that is the environmental factor for the cholangiocarcinoma. The infections of the parasitic, like the Varroa and then Clonochis sinensis, there's a risk, significant risk. Here we can see the odd ratio of the 27s. So worldwide, approximately 45 million people infected. In the Asia, 15 million in the China and the 8 million in Taiwan. These are the endemic and responsible for the majority of the CCA in the Asia region. So eating the raw or undercooked fish leads to the risk of CCA in the liver fluke infection. So this risk persists even following anti-helminth treatment. We have to consider strongly at this point. So next is the inflammatory bowel disease. Is via the chronic inflammations of the bowel and the microbiome dysbiosis. 2-4 risks for the CCA, more with the ulcerative colitis and more dominant than the Crohn's disease. So the last is the obesity and metabolic syndrome, hypertension, as well as the type 2 diabetes. So let's move to the brief account on the treatment. The majority of the patient presents at the advanced stage, as previously I mentioned, and not amenable to curative treatment. In the most cases, surgical resection remains the only curative option. So how about the liver transplantations? We can consider very early stage, less than 3 centimeter, carcinoma CCA, including the intrahepatic CCA in the context of the cirrhosis. We can consider the liver transplantation. So another treatment for the locally advanced diseases, we don't have a chance to do the liver resection and is not resectable. We have treatment options, including the chemotherapy or the immunotherapy, and all the combinations of these two, or the local therapies like the selected radiation therapy, chemoembolization, and intra-arterial chemotherapy. So this is this flow algorithms and represent for the management principles of the management of the cholangiocarcinoma. The first questions that we have to answer once we have a patient is it is resectable or not. So if it is yes, so with the expected outcomes, median overall survival, median performance, median recurrence-free survival, median recurrence-free survivals, and then relapse rate about the 60%. So we straight to proceed the surgery with the curative intent and with the adjuvant chemotherapy 6 months following the resection. If disease is not resectable, the expected outcomes, median overall survival, 11.7, and the progressive-free survival is only 8 months. So we proceed with the palliative treatment. So the choice of the treatment depends on the factors of ECOG performance status. If ECOG performance status 3 or more, the best supported care only. And then the treatment selection also depend on the disease distributions, whether it is oligo metastasis or whether it is liver prominent. If it is liver prominent, here the shallow bowels, we can do the liver-directed therapy like the radioembolization. And then if it is oligometastatic disease, we should proceed the SBRT or EBRT.
So, and then if it is advanced, so we need to consider the immunotherapy or the novel chemotherapy with or without combinations. Now, we also have the targeted therapy like the FGF inhibitors, INDH inhibitors. So the systemic therapy, we need to consider the first line gemcitabine and cisplatin, and the which that will be presented details by the CIU memo in later. So there is here, so we can see the major strategy for the management of the cholangiocarcinoma. The first one is the surgery. So in case of these recessions, we need to consider the role of the adjuvant therapy in the reservoir cases. The second is the liver transplantations with the efficacy of the neoadjuvant chemotherapy. That is a palliative chemotherapy. So for with the first line as well as the second line treatment. Fourth is the liver-derived therapies and the management of the oligometastasis disease. And then last, not the least, we have a targeted therapies with or without immunotherapies. Here again, we can see if we have a CCA, only it got less than 3, we can perceive the same management. It got more than 3, best supported care only. If patients resectables, recession plus adjuvant, if unresectables, we must categorize, is this intrahepatic or extrahepatic? If disease is intrahepatic, is this eligible for the transplantation, liver transplantation? If not eligible for the liver transplantation, we have to perceive the liver-derived therapies like the local ablative or logorigenic. If in case of the extrahepatic disease, we have systemic therapy, first line, second line, or targeted therapy with or without immunotherapy. So there is the FDA approved. There is a very updated information. FDA approved targets found in the patients with the cholangiocarcinoma. So here we can see the very much heterogeneous and the very much diversities of the, and then the CCAs may present with the different type of the mutations and different types of the target. Here again, the overview of the current therapeutic targets in the cholangiocarcinoma, which is quite updated in 2024 data. So very much sophisticated. And then I don't know, so I can't memorize everything. So treatment, access to the specialist care in the real world practice from patient perspectives, and not that easy as the scenario is not that easy with the our knowledge. It is highly complex treatments, including hepatobiliary, pancreaticobiliary recession, chemotherapy, immunotherapy, endoscopic intervention, and longitudinal therapy. So, moreover, great variations in the availability and access to the specialist service, even both national or the international levels. So, to prevent this barrier or to make the easy for these challenges, we need the robust public health policy to address the endemic nature of the parasitic liver flukes, which contribute to the significantly high rate of the CCA, and especially in the Southeast Asia regions. So by doing the widespread education policy, focusing on the food hygiene and the safe cooking practice, and development of the sanitation program and the mass and the immediate treatments has all been proposed to prevent the preventive strategy for the CCA. So while we need to the multidisciplinary teams for the diagnosis as well as the treatments, we need the gastroenterologists, we need the hepatologists, hepatobiliary surgeons,
medical oncologist, radiation oncologist, interventional radiologist. So we also need the pathologist to make the initial workup profiling for the tumor target, and the nutritionist, as well as palliative care specialist, genetic counselor, and the clinical researchers. So that is my conclusion slide. CCA is a rare and aggressive cancer. Clinical pathologically and molecularly distant subgroups. The treatment is very, very complex. So interdisciplinary discussions and the close collaborations between the number of the specialists and the mandatory in the treatments. Given the success of the targetable genetic alterations, molecular profiling for the patients with the unresectable CCA should be performed as part of the initial diagnosis workup. With new chemo and the immunotherapy regimes and combinations between the systemic treatment and the local intervention have the potential to revolutionize the clinical management and the disease and the improve patient outcome. As our chairperson, Maung, previously says, if we have a very limited facility, even though we have very limited facilities, we should aware of what's happening outside our countries and in the developed countries. These are my reference. And then thank you on behalf of the MGLS. Thank you. Thank you, Professor Naing, for your fruitful overview of the cholangiocarcinoma. So shall we move to the next speaker, Professor Thein. May I invite the Professor Thein. He will present about the surgical perspectives of cholangiocarcinoma. Professor Thein is the professor head and he's leading at the Hepatobiliary and Pancreatic Surgery Department, Yangon Specialty Hospital. So now, shall we show our appreciation to our Professor Thein, as usual manner. Good evening, our professors, my senior and junior colleagues. I am Dr. Thein from YSH. Today I will speak about the cholangiocarcinoma from surgeon perspective. So this team is the 2024 World Cholangiocarcinoma Day team, and it's a be clear on cholangiocarcinoma. Clear. Clear means C is clarified, and L is listens, E is explain, and A is act, and R is referral for this word. So, cholangiocarcinoma is a rare but lethal tumor that arises from the intrahepatic, perihilar, or extrahepatic bitus. Complete surgical resections remains the only chance at long-term survival. But unfortunately, most cases of the cholangiocarcinoma are clinically silent until late in the disease process, and combined with the lack of effective screening tests, many cholangiocarcinoma present as unresectable tumors. So this is a global incidence of cholangiocarcinoma. The red area is more than 6 cases per 100,000 cases. In this, China
and Thailand. So Northeast Thailand is the most prevalent ones. So this is our hospital data of cholangiocarcinoma admitted to HPPS, YSH. We show that there is an increasing trend up to the 2020. There's a COVID endemic time. So we have in shortage of patients admission. So now increasing again. As in hospital data, our outpatient data is not involved in this. So only admission patient who need surgery or other interventions. So cholangiocarcinoma is 478 cases admitted within 8 years. And among them, 14 of all admitted malignant cases at HPPS, and median age is 54. Male and female ratio is 1.5 to 1%. And 11% of cholangiocarcinoma patients associated with intrahepatic duct stones. And choledogenesis in cholangiocarcinoma is 2 cases. And only 24% of all 478 cholangiocarcinoma patients are resectable. So this is a classifications of CCA shown by the Professor Naing. This is many guidelines of the cholangiocarcinoma. And this is a flowchart of cholangiocarcinoma treatment. Is resectable, surgery, adjuvant therapy, and then surveillance. If locally advanced, there's a neoadjuvant therapy, biliary drainage, portal vein embolization, and then if resectable, go to the surgery. So in metastatic cases, there will be a systemic therapy and local regional therapy, and then best supported care with via the multidisciplinary treatment team. So for surgery, preoperative considerations will depend on the preoperative biliary drainage. For patients who have obstructed jaundice, and then on the future liver remnant and neoadjuvant chemotherapy. So in preoperative biliary drainage is remain controversial, drain or not drain. Drain is indicated in severely symptomatic jaundice, in cholangitis, neoadjuvant chemotherapy in hyperbilirubinemia. In drainage patient, it can be done by percutaneous biliary drainage or endoscopic nasobiliary drain. And in case of no drain, due to the infection, bleeding, tumor dissemination, and increasing the staging, so the other group didn't want to drain. This is a preoperative biliary drainage. The first is PD-BD, and the scan is ENBD. So after drainage procedure, time from drainage to surgery should be short. So because of the complication increase along with the duration of drainage. For future liver remnant, at least 2 continuous segments with adequate perfusion and venous outflow and biliary drainage is needed. So to decide is anatomically CT or MRI volumetry and functionally for endocyanic green test should be done. And if volume is borderline, we can go with ELPS, is associating liver partition and portal vein ligations for stage hepatectomy. So then the portal vein embolizations. It is associating liver partition and portal vein ligation stage hepatectomy as in stage 1,
future liver remnant volume is less than 30% of the total liver. So in first stage, ligation of portal vein to resected, future resected liver, and resections were done. So it is in situ split, and after 1 week, recheck the liver volume. Is remnant of the liver is hypertrophy and more than 30% of total liver volume. And stage 2, resection of the depotalized livers. So it is very high morbidity and mortality. So in many centers was done only portal vein embolizations. Is neoadjuvant therapy. Is for downstaging or unresectable disease and early treatment of potential micro-metastatic disease and evaluation of aggressiveness. He or she should undergo operations. So to decide this, and clinical, radiological, and hematological tests is enough for tissue or cell blocks needed or not clear. Is approaches to resection. Intrahepatic cholangiocarcinoma, hepatectomy with negative margins and regional lymphadenectomy. In this case, laparotomy and assessment for occult metastasis, including lymph node. Distant lymph node involvement is contraindication to resection. And intraoperative ultrasonography can change the types of surgery in 1/3 of cases. So even new lesions detected in intraoperatively, which are resectable R0, surgery demonstrated significantly improved median survival. So R0 better than R1, but optimal negative margins is in conflicting areas. So major hepatectomy was wedge or segmental resection with negative margin. This is a perihilar cholangiocarcinoma. In type 1 and type 2, en-bloc resection of extrahepatic bile duct and gallbladder and regional lymphadenectomy, root NY hepaticojejunostomy. In type 3 cases, en-bloc resection of the extrahepatic bile ducts and gallbladder, regional lymphadenectomy, and root NY hepaticojejunostomy. Right hemihepatectomy for type 3A, including caudate, and left hemihepatectomy for type 3B, including caudate, should be excited. In type 4, usually unresectable, but extended right hemihepatectomy or left hemihepatectomy can be considered for R0 resection in selected cases. This is a surgical approach to perihilar bismuth type 1 and 2. In bismuth type 2, involve the confluence of the right and left hepatic duct is called a Claskin tumor. Procedure is bile duct resection, root NY hepaticojejunostomy and jejunojejunostomy. In this case, resect the right and left hepatic ducts above the tumor, resect the bile duct above the pancreas, and dissect the jejunum, pull up the jejunum and anastomosis to the right and left hepatic ducts, anastomosis the jejunum with the jejunum, jejunostomy. This is a surgical approach of bismuth type 3A. And procedure is bile duct resection, right lobe resection, root NY hepaticojejunostomy, jejunostomy. In this case, resect the right hepatic lobe and the duct, dissect the left hepatic duct above the tumor, and dissect the common bile duct above the pancreas. And then dissect the jejunum, pull up the jejunum, anastomosis with the left hepatic duct and anastomosis the jejunum with the jejunum. This is a surgical approach for bismuth type 3B. The procedure bile duct resection, left lobe resection, root NY, hepaticojejunostomy, jejunostomy. So resect the left hepatic
lobe with duct, dissect the right hepatic duct above the tumor, dissect the common bile duct above the pancreas, and dissect the jejunum, pull up the jejunum, anastomosis with the right hepatic duct, anastomosis the jejunum with the jejunum. For lymphadenectomy, nodal metastasis is important for staging and prognosis, but little therapeutic benefits. So recommended regional lymphadenectomy is hepatoduodenal region is station 12, and around near the common hepatic artery is station 8. For 8, AJCC recommends at least 6 lymph nodes for accurate staging. This is a distal cholangiocarcinoma. Although obstructive jaundice can present as early, relatively more aggressive than periampullary tumor, and curative resectability is low. So pancreaticoduodenectomy is recommended procedure, and perihilar cholangiocarcinoma extension to distal, and there is also a distal to cholangiocarcinoma extension to perihilar region. So we have to do combined hepatectomy and pancreaticoduodenectomy for these cases. This is a surgical approach of distal cholangiocarcinoma. Procedure is pancreaticoduodenectomy, and tumor is below the cystic duct and above the pancreatic, or the tumor is within the pancreatic head. So dissect the bile duct below the confluence, resect the pancreatic head, resect the duodenum, and pull up the jejunum, anastomose the hepatic duct to the jejunum, anastomose the pancreas to the jejunum, and anastomose the stomach to the jejunum. So for the clear margin, to get the circumferential clear margin, and also proximal and distal clear margin on frozen sections. To get the R0 resection, we have to got the clear margin. So if we cannot get the clear margin, the survival is much less than R0. So for transplantation is widely accepted, especially for early stage unrestricted perihilar cholangiocarcinoma. For intrahepatic cholangiocarcinoma, debatably due to poor overall survival and recurrent-free survival is doubtful. So for liver transplantation, inclusion criteria, diagnosis of cholangiocarcinoma, transcatheter biopsy or blood cytology, CA19-9 in more than 100 milligram per ml with mass or malignant appearing strictures, or biliary pruritus by fish with mass or malignant appearing stricture, unresectable tumor above cystic duct, radial tumor diameter less than 3 centimeter, absence of intra and extrahepatic metastasis, medically fit for transplantation, and exclusion criteria are uncontrolled infection, prior radiation or chemotherapy, prior or attempted biliary resection, intrahepatic metastasis, extrahepatic disease, history of other malignancy within 5 years, transperitoneal biopsy. So for palliative surgery, is a palliative resection and biliary drainage. In German study, is palliative resection have a relevant beneficial impact on the outcome of patients with distal and hilar cholangiocarcinoma. This is our photo taken by during operations. Is a 63-year-old man, intrahepatic cholangiocarcinoma level with intrahepatic stones. So this is a 68-year-old man, a perihilar cholangiocarcinoma with right hemi-hepatectomy. This is a 41-year-old female, intrahepatic cholangiocarcinoma level with invasion to caudate and CBD. Is caudate lobotomy is also done. So surgical resection is the only potential curative option for cholangiocarcinoma. Survival
after recession ranges between 25% to 40% at 5 years. So we need to, as far as possible, we have to resect the cholangiocarcinoma. So surgeon cannot do it alone. So multidisciplinary team should need to treat the cholangiocarcinoma. So we made management plan of cholangiocarcinoma patient as a multidisciplinary team approach with oncologists, gastroenterologists, interventional radiologists, hepatologists, and we surgeon. So we have done monthly GI conference at GI department, Yangon General Hospital, and monthly HPP MDT clinic at our what HPPS YSH. So moreover, the surgery, departmental research paper should do, and resectability and outcome of the cholangiocarcinoma patient, lymph-node ratios like that, and HPPS-based cholangiocarcinoma study for master and doctorate diagnostics and radiology, pathology also. So this is our activity for cholangiocarcinoma day, only one on 2020. So cholangiocarcinoma day is the Thursday of each February. So this is our field trip to look for the liver flux at the district or rural area from our department. So in conclusion, hospital data analysis and awareness of cholangiocarcinoma burden is because of its escalating problem. So we have done international collaboration with IHPBA collaboration from led by Professor Yamamoto from Japan and from Asian cholangiocarcinoma collaboration Thai, Laos, and Myanmar for public awareness while cholangiocarcinoma days in 2020 and rural health education, along with the surveillance program and research hospital-based and community-based. So potentially preventable liver disease as a cholangiocarcinoma, surgery is only tertiary prevention. So multidisciplinary clinicians is a secondary prevention for early referral from first-line clinicians, including general practitioners and ultrasonography screening. For primary prevention is a multi-sectorial collaboration, including a stakeholder ministry or NGO and others. So we have to combat the cholangiocarcinoma, many hurdles to overcome, and together, and we can do it, I believe. So thank you. And thank you, Professor Thein Nyunt, for your very excellent and informative topic about cholangiocarcinoma. It's a time for the third speaker. The third speaker is Professor Myint, Professor and Head Senior Consultant Physician, Department of Medical Oncology, Yangon General Hospital, Professor Maung, M3, MMM. Professor Myint will talk about management of cholangiocarcinoma in oncological practice. Please welcome Professor Myint. Good evening, distinguished guests, honorable professor, my senior colleagues, my friends, and my junior colleagues. I'm going to start my presentation. The title of the presentation is Management of Cholangiocarcinoma in Oncology Practice. This is my disclosure. So we start with the management of the pediatric cancer as a cholangiocarcinoma. The effective way of treatment
to cholangiocarcinoma is multidisciplinary team meeting because some of the gray area in the diagnosis and management. So we are going to treat the cholangiocarcinoma in 3 stages: early stage, locally advanced and resistant stage, and metastasis. The early stage main component of treatment is the surgery, followed by adjuvant capecitabine and surveillance. Surgery is the only treatment modality can cure the bladder cancer. The liver resection with R0 margin and lymph node resection, hepatic resection, followed by adjuvant chemotherapy. In some cases of the perihilar cholangiocarcinoma advanced stage, neoadjuvant chemotherapy or chemotherapy combined with RD, followed by liver transplantation. So my previous speaker, Sergeant and hepatobiliary physician also present about the surgical techniques. So I'm going to start with the adjuvant chemotherapy. The two specific group of the patient benefit from the adjuvant chemotherapy, especially in patients with no positive and R1 recession. First, before 2017, there is no controversial issue about the adjuvant and neoadjuvant treatment. After 2017, some of the positive data will be come out from the researchers. So first priority study evaluate the efficacy of gemcitabine plus oxaliplatin in adjuvant setting is result turned out to be the negative study. Another study, Japanese PCAD study, is also study the evaluate the efficacy of the gemcitabine is result turned out to be the negative. After UK recap study is the famous study. This rising of the acceptance of the adjuvant chemotherapy is there also needed for the after recession of the cholangiocarcinoma. This study evaluate the efficacy of capecitabine. UK biggest study is the study is a two group randomized control trial. It's a two group. One group is the surgery followed by adjuvant capecitabine. Another group is the surgery followed by observation. Capecitabine, oral capecitabine 500 milligram. 1000 milligram per meter square. So about 2 weeks on, 1 week or 3 weeks leave for the 8 cycle was given. The median overall survival was 53 months in capecitabine group and 36 months in observation group. Not only in the overall survival, but also in the superior recurrent-free survival in capecitabine group, 24.6 months versus 70.6 months. So adjuvant capecitabine is considered in the patient with cholangiocarcinoma and gallbladder cancer after resection. This study is enforced by the Japanese ESCOT study. This study is the compare of the observation versus DS1 or adjuvant therapy. The DS1 adjuvant therapy also shown out longer survival benefit. Hazard ratio is 0.694. So adjuvant chemotherapy was nowadays considered in the no positive and R1 recession to first line treatment option is capecitabine. Alternative treatment option is DS1 in the Japan study. Another, we move on to the another slide is the adjuvant RD radiotherapy. Not routinely used due to the limited data, but it's, some of the data are very promising. Multi-center phase 2 study, this study on the extrahepatic cholangiocarcinoma and gallbladder cancer. Tumor size is the staging is T2 to 4 or lymph positive group or margin positive group. In this study, gemcitabine, capecitabine followed by chemotherapy and radiotherapy. Capecitabine used the catalyst for the radiotherapy. Some survival benefit, but the limited data. So therefore, our radiotherapy is considered after adjuvant chemotherapy in selecting cases of the R1 recession of the gallbladder cancer and distant and perihilar cholangiocarcinoma. So for the early stage disease, the adjuvant chemotherapy indicated for the survival and other benefit of the patient. Now we move on to the locally advanced and resectable setting. Look, in this setting, we use the treatment of the systemic chemotherapy. We also consider local regional therapy. Very much study are based on a intrahepatic cholangiocarcinoma. Radiofrequency ablation is evaluating a patient with ancillary disease or recurrence following previous recession. Research studies show complete ablation rates 93%,
Median overall survival is 30.2 months. So surgical radiofrequency ablation is considered an unresectable. Tumor size is equal or less than 3 cm intrahepatic cholangiocarcinoma who have contraindication to surgery. Another one about local regional treatment is external beam radiotherapy using stereotactic body radiotherapy, high local control rate, but overall survival is low. Not routinely you can use recommended outside of the clinical trial. Another local regional treatment, intra-arterial therapy. Intra-arterial therapy includes hepatic artery infusion, transarterial chemoembolization, or selective internal artery is also called as transarterial radioembolization. This process is single and phase 2 studies show hepatic artery infusion and selective internal artery combined with systemic chemotherapy present with superior overall response rate, reduced secondary recession rate. Intra-arterial chemo infusion combined with systemic chemotherapy are considered in unresectable liver-limited intrahepatic cholangiocarcinoma. But randomized control trials are still going, not approved yet. Another local regional treatment is endoscopic treatment. Endoscopic directed radiofrequency ablation and phototherapy treatment is a study show promising result, but no survival benefit. So not usually considered treatment outside of clinical trial. Recommended. So that we recommend we going to talk about the recommendation of the ESMO for the cases of the early stage and locally advanced unresectable cholangiocarcinoma. So radical surgery, including lip adenopathy, is the only curative intent treatment for the pediatric cancer. Radiological imaging should be carried out before ERCP or the PDC in patient with the jaundice. Consideration of the non-tumor related factor are very important because recession carries a significant risk of morbidity. Some of the comorbid condition patient can be face of the mortality after surgery. Adjuvant chemotherapy with the capecitabine should be considered for a patient with cholangiocarcinoma and gallbladder carcinoma following recession. Radiotherapy might be considered in selected cases one recession of the gallbladder cancer and distant and perihilar cholangiocarcinoma. Local ablation is considered in patient with intrahepatic cholangiocarcinoma equal or less than 3 cm who have contraindication to surgery. Stereotactic body radiation therapy is considered in patient with liver-limited intrahepatic cholangiocarcinoma who have contraindication to surgery. So intraarterial therapy combined with chemotherapy is considered improved response and disease control rate in patients with liver-limited intrahepatic cholangiocarcinoma. So external radiotherapy or chemoradiotherapy to the primary tumor should not be used outside of the clinical trial in locally advanced cholangiocarcinoma. Photodynamic therapy and intraductal radiofrequency ablation should not be used outside of clinical trial for the perihilar cholangiocarcinoma. In case of the result following regular therapy or systemic chemotherapy for the locally advanced cholangiocarcinoma, we have seen a few cases of the response to the chemotherapy. So this patient should be reassessed by the metagastroenterologist to discuss further management of surgery. Now we move on to the third stage of treatment, advanced and metastasis sensitive. Molecular proliferation is very important to extend our scope of treatment to lengthen the survival of the patient and lengthen the quality of life of the patient. So we start with the common molecular typing in the cholangiocarcinoma is isocitrate dehydrogenase 1 mutation. This mutation positive tumor will be treated with the ivosidenib. Another is the fibroblast growth factor receptor 2 fusion inhibitor, pamigatinib, infigratinib, and futibatinib. Another one is a BRAF mutation carrier that will be respond to treatment with dabrafenib and famotidine. In case of the immunotherapy, microsatellite instability high or MMR or rapid deficient cases, pembrolizumab is combined with the chemotherapy is the promising result in the survival. Another one is a H2 new over H1. It's a very little mutation where we see in the cholangiocarcinoma. Trastuzumab and pertuzumab combination are indicated for this mu positive cholangiocarcinoma. We move on to the management of metastasis and disease. So in our country, it's a developing country. Nowadays, many studies are going well. But first line treatment is the chemotherapy, the standard of care. Conventional chemotherapy, gemcitabine assessment, tablet, demonstrate over also benefit over the judgment alone in UK ABC 02 study and Japanese
BT22 study. Median overall survival 30 months. It will be the far and in a different side of the cholangiocarcinoma. Extrahepatic cholangiocarcinoma overall survival 11 months. Intrahepatic cholangiocarcinoma with metastasis overall survival 14 months. Intrahepatic cholangiocarcinoma in the liver-limited cases overall survival 61.7 months. But this combination chemotherapy not promising result in the gallbladder cancer. So gemcitabine plus TS1 is not inferior to general cisplatin. Oxaliplatin surgical cisplatin in patient with impaired liver function. So we move on to the one of the famous study is TOPAZ-1 study. This study is the combination of the immune checkpoint inhibitor to commonly used cisplatin and gemcitabine. It's considered for the first-line treatment option for the advanced and metastatic cholangiocarcinoma. It's the triple regime. Japanese also study is the randomized control trial with gemcitabine, cisplatin, TS1 versus gemcitabine plus cisplatin under evaluation. But earlier previous studies showed promising improvement of survival. Another triple regime is cisplatin, gemcitabine, nepalidazole combined with cisplatin, gemcitabine alone ongoing is also show promising to study. The first line treatment is the cisplatin, gemcitabine is available. The combination of the durvalumab. Second, like the line of the treatment is a UK ABC06 study demonstrate that moderate overall survival benefit 5 you look over oxaliplatin compared with antecedent control. Recommended second line setting after first line gemcitabine and cisplatin combination. Nano-liposomal irinotecan 5 you improve progression survival compared with 5 you alone in phase 2B Korean study. But however, in the generic phase 2 study in the European study, no survival benefits for the nano nelly plus 5 you versus 5 you. So I know the base study is not currently limited in usage of the cholangiocarcinoma. Second, later line of treatment is the molecular biomarker testing is very important. 40% of the 39 to 40% of the pediatric cancer harbor genomic alteration, which are potential target for the precise medicine. Molecular analysis should be carried out before and during first line of therapy to evaluate option for the second and higher line of treatment in advanced and metastatic disease. IDH1, isocitrate, 1 and 2 mutation are very abundant. 10 to 20% of patients with intrahepatic cholangiocarcinoma. Ivosidenib inhibitor the mutant IDH1 enzyme is the one of the medicine. It's a completed phase 3 study. The Clarity high studies showed that ibrotazimab improved progression survival in a patient with progress on the first line therapy. Overall survival improvements also seen. FDA recommended second line of previously treated cholangiocarcinoma with IDH1 mutation positive patient. But European medical medicine agent not recommended yet, but FDA is also approved that. Another was a fibroblast growth factor receptor 2 fusion inhibitor and rearrangement. Phase 2 clinical trial demonstrated that every FR receptor inhibitor in patient actually had 2 fusion positive cholangiocarcinoma. Overall response is promising and median progress of 7 months, median overall survival 12 to 17 months. FDA and EMA approved both of the European agency and American drug agency administrator approved amigatinib, infigratinib, and futibatinib in the second line setting or later line setting in the patient with fibroblast growth factor receptor fusion positive disease. Those progress after first prior line of systemic treatment. Another is a HER2 receptor. It's a promising result in the 5 to 10% of cholangiocarcinoma, 20% of gallbladder cancer. In basket trial, combination of Rituximab and Pertuzumab achieved overall response 23%, median progress of 4 months and median overall 10 months in HER2 amplifying tumor. This study support the use of the HER2 directed agent, HER2 amplifying tumor, who let other therapeutic. But this trial not approved yet in the European and FDA. We move on to the BRAF mutation. 5% of patients with cholangiocarcinoma are present with the BRAF mutation. In basket trial, combination of deep improvement and transmitted achieve overall response rate 51%, median progression survival 9 months, and median overall survival 14 months in previous patient with BRAF mutation. Support the use of the DAGEM. BRAF cholangiocarcinoma patient who let other therapeutic option. This medicine are FDA approved, EMA not approved yet. So recommended DNA damage repair gene, harbor pathogenic variant recommended DNA damage repair gene, self-treatment with DNA cross-linking agent, platinum common pair inhibitor. Support the use of DAZ in BRCA1, BRCA2 positive bitch, red cholangiocarcinoma. We move on to the immunotherapy. The
MMR deficient patient, MSI high in the cholangiocarcinoma is 1%. In the Keynote 158 study, the patient with cholangiocarcinoma with MSI high or DMMR positive patient treated with pembrolizumab demonstrated clinical benefit. Overall response is 40%, median progression of 4 months, and median overall survival 90.4 months. It's a supported care. We skip over the slides. We started with the European recommendation for the first line treatment of the metastatic cholangiocarcinoma and advanced cholangiocarcinoma. And the unresectable cholangiocarcinoma cisplatin combination is a standard first line treatment in patient with performance status equal performance status 0 to 1. Single agent generally used in patient with performance status 2 and above. Auxiliary present surgery for the cisplatin in patient with impaired renal function. Combination of cisplatin and gestoplatin with durvalumab is considered for the first line setting in the cholangiocarcinoma. Second, and later line of treatment, fourfold is the auxiliary platinum plus the 5U combination, the standard second line treatment. Ivosidenib is recommended patient with cholangiocarcinoma and also C3 mutation positive who progress after first line of the systemic therapy. Now, fibrous growth is intervaled recommended patient with fusion inhibitor present patient who progress after first line of the systemic therapy. Dabrafenib and trametinib is a recommended patient with BIN mutation positive who progress after first line of the systemic therapy. Pembrolizumab recommended patient with MSI high or DMMR who progress or intolerant to the prior line of the systemic therapy. Platinum-based therapy, PAC inhibitor considered in a patient with BRCA1 and BRCA2 positive mutation who progress or intolerant to prior line of the system. Antidiuretic therapy are considered with patient with HER2 amplification who progress or intolerant to prior line of the systemic therapy. This is an NCCN guideline. We move on to the left side of the show. It's a resettable, unresettable, not previously confirmed. We knew that so the NCCN recommended the molecular testing will have to be done in case of the advanced metastasis. It's a case of the unresettable. These studies are done, and we use the option systemic therapy, clinical trial, EBRD, consider local regional therapy, and metabolic metastatic disease. Also, the same treatment regime as the advanced metastasis setting. Is the R0 session, NCCN recommended systemic therapy, like the adjuvant therapy, in the R1 and the metastasis are same as the metastasis setting. So we move on to this. It's a both research that we move on to this one. So neoadjuvant therapy, the preferred regime is NCCN none, but other recommendation 5U-based regime, gestoplatin regimes, and single agent. For the adjuvant therapy, NCCN prefer capecitabine. Other treatment regime are 5U-based regime, gestoplatin-based regime. For the systemic and metastasis and residual disease, preferred regime is gestoplatin and cisplatin. Other recommendation 5U-based regime, gestoplatin regime. In case of the second line setting or later line of treatment, preferred regime is the full false. Other recommendation are fulfori, regorafenib, liposomal irinotecan for 5U by leucovorin, durvalumab, gestoplatin, cisplatin, not previously used patient. The other are like the depend on the biomarker testing. For neutrophil tyrosine kinase receptor fusion positive tumor, we use the entrectinib, lorlatinib. For the MSI high or DMMR patient, we use the pembrolizumab. Red fusion positive, we have baricitinib. We use for the patient MSI high or MSI DMMR patient, pembrolizumab. We use the patient with BRCA mutation positive. We use the dabrafenib. We use for cholangiocarcinoma, EGFR was positive. We use the pemigatinib, ifigatinib, anyone mutation positive, ivosidenib. So this is my conclusion. Surgery is the only treatment modality. Surgery cases are very rare, but for the curative index. Chemotherapy is not only for the curative index, but play a major role in all stages of the treatment. There's a adjuvant setting, the advanced setting, and metastasis setting. Local regional therapy also play a major role in the advanced setting, especially in intrahepatic cholangiocarcinoma. Conventional chemotherapy is standard first-line treatment option. Molecular subgroup identification expand the treatment option in selected subgroup of the patient. This is my acknowledgement. Thank you.
Thank you, Xiao for your fruitful discussion about cholangiocarcinoma from Oncological Express. Thank you. The fourth speaker is Professor Timowi. Professor Timowi, the Senior Consultant Gastroenterologist from Department of Gastroenterology, Yangon General Hospital. She did a lot of endoscopy, OGD, colono, small bowel, ERCP, EUS. Especially, she interested in ERCP and EUS intervention endoscopy. Professor Timowi will deliver management of cholangiocarcinoma gastroenterology perspective. Please welcome Professor Timowi. Hello, အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်မိတ်ဆက်ပေးတဲ့ဆရာကြီးကိုလည်းကျေးဇူး introduction လုပ်ပေးတဲ့ဆရာကြီးကိုလည်းကျေးဇူးအများကြီးကြီးပါတယ်ကျွန်မကတော့ cholangiocarcinoma ကို gastroenterologist တယောက်ရဲ့ perspective အနေနဲ့ပြောမှာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်မတို့ရဲ့perspective ကတော့ဒီ diagnostic endoscopy မှာရှိမယ်နောက်ပြီးတော့ pre-operative endoscopy မှာ receptive cholangiocarcinoma မှာကျွန်မတို့က pre-operative endoscopy မှာပါဝင်မယ်နောက်ပြီးတော့ unresectable cholangiocarcinoma ဆိုမှ cholangiocarcinoma case တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ therapeutic endoscopy ရဲ့ perspective ကိုပြောသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီ cholangiocarcinoma ကိုဘာလို့စိတ်ဝင်စားဖြစ်လာကြလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ cholangiocarcinoma ရဲ့ incidence က globally ရော US မှာရောတော်တော်လေးမြင့်တက်လာပါပြီဒါပေမဲ့လည်း early detection ရဖို့ diagnosis ရဖို့ကအင်မတန်အရေးကြီးပါတယ်နောက်ပြီးတော့ endoscopy ရဲ့ advances တွေနောက်ပြီးတော့ radiographic နဲ့ genomic analysis method တွေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်တော့definitive therapies မပေးခင်မှာသူက success rate ကိုနေပြီးတော့များများရစီပါတယ်နောက်ပြီးတော့ management ကpalliative surgery တွေလုပ်နေရတာနေပြီးတော့မှ curative therapy early diagnosis ကိုရလို့ရှိရင် curative therapy ရနိုင်တယ်နောက်ပြီးတော့ liver transplant တွေအထိလုပ်နိုင်တယ်နောက်ပြီးတော့ chemotherapy ပေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့မှပဲကျမတို့ကဒီလိုမျိုးစောစောစီးသိထားတယ်ဆိုလို့ရှိရင် treatment option တွေကပို့ပြီးတော့ကောင်းစေပါတယ်ပို့ပြီးတော့အောင်မြင်မှုတွေရနိုင်ပါတယ်နောက်ပြီးတော့ therapeutic endoscopy မှာဆိုလို့ရှိရင်လည်း technologies တွေကတော်တော်လေး advanced ဖြစ်လာပါပြီနောက်ပြီးတော့ cholangiocarcinoma ကိုဆိုလို့ရှိရင် biliary drain လုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် quality of life ကို improve ဖြစ်တယ်therapies oncological therapies မပေးခင်မှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျမတို့က biliary drain လုပ်ပေးလို့ရှိရင်ဒီ chemotherapy ပေးရတာပို့ပြီးတော့အောင်မြင်မှုအခွင့်အလမ်းများပါတယ်အဲဆိုတော့ကျမတို့ endoscopy ရဲ့ role ကဘယ်မှာရှိလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ဒီ most patients will need some form of endoscopic intervention တစ်ချိန်ချိန်မှာတော့ endoscopy ကလုပ်ကိုလုပ်ရမယ် tissue diagnosis ရဖို့ပဲဖြစ်ဖြစ် biliary drain ရဖို့ပဲဖြစ်ဖြစ်တစ်ချိန်ချိန်မှာတော့ cholangiocarcinoma ဖြစ်ပြီဆိုလို့ရှိရင် endoscopy နဲ့ပတ်သက်မှုတွေရှိလာပါမယ်အဲ့လိုဆိုတော့မလိုတဲ့လူတွေလည်းရှိနိုင်ပါတယ်မလိုတဲ့လူတွေကဘာတွေဘယ်လိုလူမျိုးတွေမှာရှိနိုင်မလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ local disease လေးပဲရှိတယ်ခုနကတော့ပြောထားသလို intrahepatic cholangiocarcinoma လေးပဲတိလေးပဲနောက်ပြီးတော့ surgery ကိုကောင်းကောင်းresection ရမယ်ဆိုရင်အဲ့လိုလူတွေမှာမလိုပါဘူးနောက်ပြီးတော့နောက်ထပ်တစုကတော့ advanced disease တွေဖြစ်နေပြီပြီးတဲ့အခါကျတော့ underlying frailty ရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူ့ကို best supportive care ပဲပေးရတော့မယ်သူ့ရဲ့ median survival time ကလည်း10 weeks လောက်ပဲရှိတော့တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အဲ့လိုလူတွေကိုဆိုလို့ရှင်တော့ကျမတို့က intervention မလုပ်ပါဘူးအဲ့ဆိုတော့ကျမတို့က diagnosis မှာဆိုလို့ရှင် endoscopic advances တွေရှိတယ်ဘာလို့ diagnosis မှာdiagnosis ကဘယ်အပေါ်မှာအဓိကရည်ရွယ်ထားလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ကျမတို့က benign biliary restriction နဲ့ early cholangiocarcinoma နဲ့ကိုခွဲဖို့အတွက်ကြောင့်မလို့အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ဒီ diagnosis ရဖို့နေပြီးတော့ tissue acquisition ရဖို့နေပြီးတော့ကျမတို့ကစူးစမ်းပန်းစားလုပ်ကြတာပါအဲ့ဆိုတော့ diagnostic modalities တွေမှာဘာတွေပါမလဲဆိုလို့ရှိရင် endoscopic retrograde cholangiopancreatogram ပါမယ် ERCP နောက်ပြီးတော့ cholangioscopy ပါမယ် confocal laser endomicroscopy ပါမယ် endoscopic ultrasound နဲ့ FNA ယူမယ် intraductal ultrasound လုပ်တဲ့ technique တွေပါလာပါမယ်အဲ့ဆိုတော့ ERCP ကကြတော့ကျမတို့က diagnosis အတွက်တော့
မသုံးဘူးဆိုပြီးတော့အားလုံးကပြောတယ်နောက်ပြီးဒါပေမဲ့လည်း Japanese guideline ကကြတော့ ERCP ကကိုလန်ဂျီဟို CT လုပ်ပြီးသွားပြီဆိုလို့ရှိရင် ERCP က first ဟို next imaging အနေနဲ့သူကအဓိကထားပြီးတော့လုပ်တယ်ဒါပေမဲ့ ERCP ကို diagnosis ဆွဲမသုံးဘူးဆိုတော့ US နဲ့တခြား globally ကကြတော့ replace လုပ်ထားတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲ ERCP ကိုနေပြီးတော့ဟို next diagnosis မလုပ်လဲဆိုတဲ့အခါကျတော့သူတို့ကတော့ MRCP တွေပေါ်လာတယ် MRCP ကကြတော့ sensitivity ပိုကောင်းတယ်အဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ non invasive လည်းဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကြောင့် MRCP ကိုပဲသုံးကြမယ်လို့သူတို့ကစဉ်းစားတယ်ဒါပေမဲ့လည်း ERCP က tissue acquisition ရဖို့အတွက်ကိုတော့မဖြစ်မနေလုပ်ကိုလုပ်ရမယ် invaluable ဖြစ်တဲ့ method တစ်ခုဖြစ်လာပါတယ်အဲ့ဆိုတော့ ERCP နဲ့ tissue acquisition ကဘယ်လို method တွေနဲ့ရနိုင်ပါသလဲပေါ့အဲ့ခါကျတော့ကျမတို့က biodeck ကိုaspirate လုပ်လို့ရတယ် blood cytology ယူလို့ရတယ် endobiliary biopsy တွေယူလို့ရပါတယ်အဲ့ဆိုတော့ကျမတို့က ERCP လုပ်တယ် blood cytology လုပ်တယ်အဲ့ဒါက sensitivity က 42% ပဲရှိတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီ blood cytology ကိုမှကျမတို့က fluorescent in situ hybridization technique တွေနဲ့ပေါင်းလိုက်လို့ရှိရင် sensitivity တွေတက်လာတယ်ဒါတွေကနောက်ပိုင်းပေါ်လာတဲ့ technique တွေဖြစ်ပါတယ်sensitivity 93% ထိတက်မယ် specificity ဆိုလို့ရှိရင်လည်း 100% ထိတက်လာပါမယ်နောက်ပြီးတော့ blood cytology နဲ့နောက်ပြီးတော့ next generation DNA sequencing တွေပေါင်းလိုက်တဲ့အခါဆိုလို့ရှိရင်လည်း sensitivity တွေတက်လာတာကိုတွေ့ရတယ်နောက်ပြီးတော့ blood cytology နဲ့အဲ့ဟို fluorescent in situ hybridization လုပ်မယ် biopsy လုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ sensitivity ရော specificity တို့ကတော်တော်လေးကိုကောင်းမွန်လာတာကိုတွေ့ရပါတယ်အဲ့ဆိုတော့ကျမတို့က tissue diagnosis ရဖို့ဘာကြောင့်အရေးကြီးပါသလဲပေါ့ကျမတို့ကဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ဟိုဒီ ERCP ပုံကိုပဲကြည့်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ကဒီမှာဘာမှန်းကိုမသိနိုင်ဘူးဖြစ်နေတာပေါ့နော် inflammatory လား post operative လား malignant လားဒီပုံတွေကိုကြည့်ပြီးတော့ကျမတို့ကဒီမှာကျင်းနေတာပဲတွေ့တယ်ဒီတိုင်းဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့က malignant ပဲထင်လိုက်မှာပဲဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့ကျင်းနေပြီဒီဟာကြီးကပိတ်နေပြီဆိုလို့ရှိရင် malignant ပဲလာပြီးတော့ထင်မယ်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒါကျမတို့က malignant ပဲထင်မယ်ဒီမှာကျတော့ကျမတို့ကဟိုဟာလေးတွေတွေ့နေတဲ့အခါကျလို့ရှိရင် post op ပြီလားဘာလားဒီလိုမျိုးတွေစဉ်းစားရမယ်ဒါပေမဲ့ tissue diagnosis ရပြီးတော့ကြည့်လိုက်တဲ့အခါကျတော့ကျမတို့ကဒီမှာကွယ်ပြပြသိသွားမယ်ခုနက inflammatory ထင်နေတာတွေကလည်း malignant ဖြစ်သွားတာကိုတွေ့ရပါတယ်အဲ့လိုဆိုတော့အဲ့လိုမျိုး tissue acquisition ရဖို့အတွက်ကိုနေပြီးတော့ဒီ ERCP တစ်ခုတည်းနဲ့ blood cytology တစ်ခုတည်းနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ကြတော့လေကျမတို့ကတခါလေတိတိကျကျမရနိုင်တဲ့အခါမှာဒီ Cholangiocarcinoma ကိုနေပြီးတော့တီထွင်လာကြတယ်ဒါကတော့2009လောက်မှာဟိုသူတို့ရဲ့ method တွေကတော့အများကြီးပဲလုပ်နေကြတာလဲတော်တော်ကြာပြီဒါပေမဲ့ Boston Scientific ကနေပြီးတော့မှ2009မှာနေပြီးတော့အဲ့လို single operator လောက်ရတာလွယ်ကူမဲ့ method ကိုနေပြီးတော့လုပ်လိုက်တယ်ကျမတို့အခု GI မှာကိုလုပ်နေတယ်ပေါ့နော်ဒီ Cholangiocarcinoma ကအဲ့ဒီ Cholangiocarcinoma ပေါ်လာတဲ့အခါကျတော့သူကနေပြီးတော့မှဒီ ERCP စကုတ်ထဲကနေပြီးတော့မှကျမတို့ကဒီ ERCP စကုတ်ထဲကနေပြီးတော့မှသွားမယ်သွားပြီးတဲ့အခါကျလို့ရှိရင်အထဲကိုဟိုကိုဘိုက်တက်ထဲကိုနေပြီးတော့တိုက်ရိုက်ကြည့်နိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူက visualization အလုံးနဲ့ကို sensitivity က90 to 100%ရှိတယ် specificity နဲ့ဆိုလို့ရှိရင်76 to 96% လောက်ထိရှိလာတယ်အဲ့ဒီခါအဲ့ဒါလေးကိုမှ forceps biopsy နဲ့တွဲလိုက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် sensitivity specificity increase ဖြစ်တယ်နောက်ပြီးတော့ရလာတဲ့ tissue လေးကိုနေပြီးတော့ rapid on site examination နဲ့ touch imprint cytology တွေလုပ်လိုက်တဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင် sensitivity တွေက improve ဖြစ်လာတာကိုတွေ့ရပါတယ်အဲ့ဆိုတော့ blood cytology intraductal biopsy ပေါင်းတယ်ဆိုလို့ရှိရင် specificity က100 ထိကိုတက်လာတာကိုတွေ့ရပါတယ်ဒါကတော့ကျမတို့မနေ့ကလုပ်ထားတယ်ကျမတို့ရဲ့ spyglass case လေးပါသူကတော့ကျမတို့ဒီ February မှာလုပ်ထားတယ်ဒီကနေပြီးတော့မှကျမတို့က biopsy ယူတယ်ဒီမှာ stretcher တွေ့တယ်ဒီဒါဆိုလို့ရှိရင် 3A ပေါ့ right back ကိုနေပြီးတော့ပါနေတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ hider back ကတော့နည်းနည်းပဲပါတယ်ဒါပေမဲ့ဒီမှာဟို stretcher ရှိနေတယ်ပေါ့အဲ့ရနေကျမတို့ biopsy ယူလိုက်တယ်ဒါပေမဲ့သူကတော့ဟိုပါပဲဟို B9 ပဲထွက်တယ် B9 ပဲထွက်တဲ့အခါကျတော့ကျမတို့ကဒါကို stent နေပဲထည့်ထားခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့ဟို patient ကိုနေတော့ပြန်ပြီးတော့ကြည့်တယ်တခြားဟို B9 နဲ့တူတာဟိုသူ့ရဲ့ patient condition တွေကိုကြည့်တယ်နောက်ပြီးတော့ tissue diagnosis ရဖို့အတွက်ကိုနေပြီးတော့ကျမတို့ကဒီမှာဟို Cholangiocarcinoma ကြည့်ပါတယ်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့က tumor tissue ကိုနေပြီးတော့ကွယ်ပြားတွေ့ရပြီအဲ့ခါကျတော့ကျမတို့ကဒီမှာ spy bite နဲ့ biopsy ယူတယ်ဒီမှာဒါကကြတော့ကျမတို့က ERCP စကုတ်အကြီးဆုံးอ่ะပြီးတဲ့အခါကျ Cholangiocarcinoma ကအလဲရသွားတယ်အဲ့ဒီတည်းကနေပြီးတော့မှ intraductal biopsy ယူဖို့ဟို spy bite တွေကထွက်ပြီးတော့ယူတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့မြင်လဲမြင်ရတယ် biopsy ကိုနေပြီးတော့တိတိကျကျလဲရနိုင်ပါတယ်
အဲ့ဒီထဲမှာသူကထပ်ပြီးတော့ဒီဥစ္စာကိုကောင်းတစ်ထက်ကောင်းလောက်အောင် NBI Cholangiocarcinoma ဆိုတာထပ်ပြီးတော့ထွက်လာတယ်အဲ့ narrowband imaging နဲ့ကြည့်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျမတို့ကဒီမှာ vessel တွေကို clear cut မြင်ရတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီမှာ structure လေးတွေ့တယ် narrowband imaging နဲ့ဒါ white light endoscopy နဲ့ကြည့်တယ်ဒီမှာ narrowband နဲ့ imaging နဲ့ကြည့်လိုက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာ vascular radio ကြည့်တယ်နောက်ပြီးတော့ surface pattern တွေကိုကြည့်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ကဒီမှာmucosal mark ဆိုနေပြီးတော့တွေ့နိုင်တယ်ပေါ့နော်နောက်ပြီးတော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းအဲ့တိုင်းပဲwhite line နဲ့ဆိုဒီတိုင်းပဲသွေးထွက်နေတာလို့ပဲထင်တယ်ဒီမှာကြည့်လိုက်တဲ့အခါကျတော့ tumor mass ဆိုသွားပြီးတော့တွေ့နိုင်ပါတယ်အဲဆိုတော့ NBI Cholangiocarcinoma နဲ့လုပ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့သူကirregular mucosal surface ကိုကြည့်ပြီးတော့ color of the tumor vascular marginal site တွေတူပါကြည့်လို့ရတယ် marginal site တွေကိုပါကြည့်လို့ရတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ early cancer ကိုနေပြီးတော့ကောင်းကောင်း detect လုပ်နိုင်ပါတယ်နောက်ထပ်ပေါ်လာတဲ့ technique ကကြတော့ confocal laser endomicroscopy ဆိုရယ် confocal laser endomicroscopy ကတော့သူကအဲ့လိုပဲကျမတို့က ERCP scope နဲ့ကြည့်မယ်ကြည့်ပြီးတဲ့အခါကျလို့ရှိရင်အဲ့ဒီထဲကနေပြီးတော့မှ probe ကသွားမယ်သွားပြီးတဲ့အခါကျလို့ရှိရင်ကျမတို့က mucosa ကိုသွားပြီးတော့ထောက်လိုက်မယ် mucosa ကိုသွားထောက်လိုက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာ histology ကိုနေပြီးတော့ခန့်မှန်းပြီးတော့ရနိုင်တယ်အရင်ကြီးမတိကြပြီမဲ့အဲ့ခါကျတော့ဒီမှာအောက်မှာပြထားတာတွေကဒီမှာ healthy bite လေးအဲ့ခါကျတော့ thin dark branching bands လေးတွေပဲတွေ့မယ်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် inflammatory structure မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီလိုပုံစံနဲ့ enlarged space တွေဖြစ်လာမယ်နောက်ပြီးတော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် malignant structure ဆိုလို့ရှိရင် thick dark bands တွေကိုနေပြီးတော့တွေ့နိုင်ပါတယ်အဲ့ဆိုတော့ ERCP guided confocal laser endomicroscopy နဲ့ ERCP guided sampling ကိုနေပြီးတော့ရှင်ကြည့်တဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့လေsampling ကတော့ stage ပို့ပြီးတော့ specificity ရှိတော့မယ်ဒါပေမဲ့sensitivity ကတော့ ERCP guided confocal laser endomicroscopy ကတော်တော်လေးကောင်းတာကိုတွေ့ရပါတယ်အဲ့လိုဆိုတော့ကျမတို့ကဒီဟာတွေနဲ့ကြည့်ပြီးတဲ့အခါကျလို့ရှိရင် biopsy တွေယူပြီးတဲ့အခါကျတစ်ခါလေကြာလို့ရှိရင်ကျမတို့ကနေပြီးတော့မှdistal structure အထူးဖြင့် distal structure တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ကတော်တော်လေးမကွဲဘူးတစ်ခါလေကြာလို့ရှိရင် pancreatic malignancy လား structure ကိုပဲတွေ့တယ် pancreatic malignancy လားဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်ဒီ ambulatory carcinoma early stage of ambulatory carcinoma လားဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်ကြတော့ဒီ cholangiocarcinoma ပဲလားအဲ့ဒါမျိုးဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျမတို့က endoscopic ultrasound ကိုနေပြီးတော့တော်တော်လေးအသုံးဝင်ပါတယ်သူကတော့ tumor ကိုတွေ့ရမယ် highland ကိုလည်းကောင်းကောင်းကျမတို့ကြည့်နိုင်တယ်နောက်ပြီးတော့ salic acid တွေ lymph node တွေအဲ့ဒါကြောင့်မလို့ staging ကိုပါကျမတို့ကမှန်းလို့ရတယ်နောက်ပြီး EUS နဲ့ကြည့်တဲ့အခါကြလို့ရှိရင်လည်းသူကတွေ့တော့တွေ့ရတယ်ဒါပေမဲ့ EUS FM နေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်တော့ပို့ပြီးတော့တိတိကျကျ find နေတဲ့ expression ယူလို့ရဆို sensitivity specificity ကိုကောင်းကောင်းတက်လာတယ်နောက်ပြီးတော့ positive predictive value အနေနဲ့ဆိုလို့ရှိရင် 100% အထိရှိတယ်နောက်ပြီးတော့ ERCP နဲ့ရှင်းတယ်ဆိုလို့ရှိရင်minimal post procedure complication ရှိတယ်လို့ပြောထားပါတယ်အဲဆိုတော့ EUSFM တွေကကြတော့ histological diagnosis အတွက်ကိုသုံးတယ်ဆိုပေမဲ့ intrahepatic cholangiocarcinoma ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျမတို့ကအဲ့မှာ FN ယူရဲဆိုလို့ရှိရင် composition ကကြတော့ hepatocellular carcinoma နဲ့တူသွားတဲ့အခါကျတော့လေခွဲရတာနည်းနည်းခက်တယ်နောက်တစ်ခုကကြတော့ tumor seedling ရဖို့ chance လည်းများတဲ့အခါကျတော့ကျမတို့ကများသောဖြင့်မလုပ်လို့ပေါ့နော်နောက်ပြီးတော့ extra hepatic cholangiocarcinoma မှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းသူက biotech ကတိတိလေးပဲဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့target လောက်ရတာခက်တယ် difficult to puncture ဖြစ်တယ်နောက်ပြီးတော့ကျမတို့က liver transplant လုပ်မဲ့လူအဲ့ဒီလူတွေဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ကဒါကိုမလုပ်ချင်ဘူးဘာလို့လဲဆိုတော့ tumor seedling ရနိုင်တယ်နောက်ပြီးတော့ peritoneal metastasis တွေကတော်တော်များများမှာရနိုင်တယ်အဲ့လိုမျိုးမလုပ်တဲ့လူမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ကြတော့သူကမရဘူးပေါ့လုပ်တဲ့လူမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ 83% လောက်ထိရတယ်ဆိုတော့တော်တော်လေးများတယ်လို့ယူဆတယ်ကျမတို့က EUSFN တွေကိုတော့ distal cholangiocarcinoma အတွက်ကိုနေပြီးတော့ပို့ပြီးတော့သုံးလို့ပါတယ် perihilar cholangiocarcinoma အတွက်ကတော့မသုံးသလောက်ပါပဲအဲ့ဆိုတော့နောက်ပြီးတော့အဲ့မှာထပ်ပြီးတော့ပို့ပြီးတော့သိကျင်လာတဲ့အထဲကိုနေပြီးတော့ cholangiocarcinoma နဲ့ cholangiocarcinoma ကိုကျမတို့က cholangioscopy နဲ့ကြည့်တယ် surface လေးကိုပဲမြင်တယ်အဲ့ surface နောက်မှာရောဘာလေးတွေရှိအောင်မလဲပေါ့အဲ့ခါကျတော့ကျမတို့က intraductal ultrasound တွေနဲ့ကြည့်နိုင်တယ်အဲ့ intraductal ultrasound တွေနဲ့ကြည့်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်း sensitivity specificity accuracy ကတော်တော်လေးကောင်းတာကိုတွေ့ရတယ် local staging ကိုနေပြီးတော့ကြည့်နိုင်တယ်ဒါပေမဲ့သူကတော့ endoscopic ultrasound လောက်တော့ဝေးမမြင်ရဘူးသူရဲ့ penetration ကနီးပဲဆိုတော့ biotech နားတစ်ဝိုက်ကိုနေပြီးတော့ကြည့်လို့ရတယ်သူကလည်း ERCP နဲ့ biopsy ယူသလိုပဲဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတဲ့အခါကျအထဲကို biotech ထဲကိုဝင်တဲ့ ultrasound နဲ့ကြည့်တာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့
specific ပို့ပြီးတော့ specific ဖြစ်တာကိုတွေ့ရပါတယ်အဲဆိုတော့ဒီဥစ္စာကတော့ဒီ diagnostic capability of each imaging model တွေ study တွေကအများကြီးလုပ်ထားတယ်အများကြီးလုပ်ထားပြီးတော့တော်တော်များများမှလည်း sensitivity specificity accuracy တွေကိုကောင်းတာကိုတွေ့ရပါတယ်အဲဆိုတော့ကျမတို့ကခုနကတော့ diagnostic endoscopy မှာပါပြီးသွားပြီဒီခါကျတော့ကျမတို့က pre-operative endoscopy အတွက်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းကျမတို့ကendoscopy ရဲ့ကျမတို့ GI ရဲ့ role ကရှိပါတယ် receptive cholangiocarcinoma အတွက်ဆိုလို့ရှိရင်အထူးသဖြင့်တော့ဂျပန်မှာပါဂျပန်မှာတော့တော်တော်များများ cholangiocarcinoma တွေက receptive ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့သူတို့က mapping biopsy ဆိုတော်တော်လေးပြောပါတယ်နောက်ပြီးတော့ pre-operative drainage တွေလုပ်ပါတယ်ဒီ mapping biopsy ကလည်းတော်တော်လေးကိုသူတို့ကအဲ့ဒါကြောင့်မလို့လေ ERCP ကိုသူက next imaging model ဒီအနေနဲ့သူတို့ကသုံးတာပါသူကတော့ carcinoma in situ ကိုနေပြီးတော့မှ diagnosis ရအောင်လုပ်တယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့ R0 resection ကိုရကျင်တယ် 5-year survival ကိုရကျင်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီ mapping biopsy ကိုလုပ်ပါတယ်အဲ့ဒီခါကျတော့ तू ကဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာ structure တွေ့ပြီဒါပေမဲ့ तू ကသူလုပ်ချင်တာ right နဲ့ caudate လုပ်ကိုနေပြီးတော့ resection လုပ်ချင်တယ်အဲ့ဒီခါကျတော့ဒီဘက်တွေမှာ तू က tumor extension ရှိလားမရှိလားဆိုတာကို तू ကသိချင်ပါတယ်အဲ့ခါကျတော့ तू က intraductal ultrasound လုပ်တယ်အဲ့မှာ segment 4ကိုသွားတယ် segment 4မှာကျတော့ तू ကအကုန်လုံး clear cut ဖြစ်နေတယ် tumor ကိုမတွေ့ဘူးအဲ့ခါကျတော့ structure site ကိုသွားတယ် structure site ကိုသွားတဲ့အခါကျတော့ရှင် तू ကဒီမှာstenosis လေးကိုတွေ့တယ်ပေါ့နော် stenosis ကိုတွေ့တဲ့အခါကျတော့ तू က biopsy ကိုနေပြီးတော့ stenosis ရဲ့အပေါ်မှာယူတယ်နောက်ပြီးတော့ stenosis ရဲ့အလဲကောင်းမှာယူတယ်နောက်ပြီးတဲ့အခါကျတော့ stenosis ရဲ့ဟိုအောက်နားမှာသွားပြီးတော့ယူတယ် resection margin ကိုနေပြီးတော့ clear ရမရအောင်နေပြီးတော့ကြည့်ဖို့အတွက်အဲ့လိုနေရာကိုယူပြီးတဲ့အခါကျတော့ပြီးတဲ့အခါကျတော့ तू ကအဲ့နေရာလေးမှာ Shusha remnant liver ကိုနေပြီးတော့ तू က stent လေးထည့်ထားပြီးခဲ့တယ်ဒီဘက်က surgery လုပ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် curative section သွားဖို့အတွက်အဲ့ဆို major hepatitis လုပ်ဖက်လူတွေဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့က pre-op drainage strongly recommended လုပ်ပါတယ်အဲ့ပြီးတော့ခုနကပြောထားသလို unilateral drainage နဲ့သူက recommended လုပ်တာ ENBD ကို recommend လုပ်တယ်ဒါပေမဲ့လည်းနောက်ပိုင်းမှာကျတော့ recommended method of choice ကကျတော့ inside stent ကိုပဲပို့ပြီးတော့ recommended လုပ်ပါတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတဲ့အခါကျတော့endoscopic nasobiliary tube ထည့်ထားတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့လူနာpatient discomfort ဖြစ်တယ်အပြင်မှာ HG နဲ့နေရတယ်နောက်ပြီးတော့ bile salt တွေကနေပြီးတော့မှအပြင်ကို loss ဖြစ်သွားတဲ့အခါကျတော့ bile salt replacement ကိုနေပြီးတော့လုပ်ရတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ကျမတို့က intraductal inside stent ပက်ပလာမှာကျမတို့ပုံမှန်ထည့်နေကြ stent ကိုနေပြီးတော့ပို့ပြီးတော့နောက်ပိုင်းမှာပို့ပြီးတော့ prefer ဖြစ်လာတယ်လို့ပြောပါတယ်အဲ့လိုဆိုတော့ဒီ therapeutic endoscope unresectable cholangiocarcinoma မှာဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ရဲ့ involvement က therapeutic endoscopy လုပ်ပါတယ်အဲ့လိုဆိုတော့ ERCP လုပ်တယ် stent တွေထည့်တယ် unilateral bilateral plastic stent ထည့်တယ် metal stent ထည့်တယ်နောက်ပြီးတော့အဲ့ဒါကိုမှပို့ပြီးတော့ survival benefit တွေရအောင်ကျမတို့က EUS guided ablative therapy တွေကိုစူးစမ်းလာပါတယ်အဲ့မှာ photodynamic therapy ပါတယ် radio frequency ablation ပါတယ်နောက်ပြီးတော့ဘယ်လိုနည်းနဲ့မှမရဘူး drain လုပ်လို့ခက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ဘက်ကဒါ radiology ဘက်က PDBD လောက်တာတွေကိုတော့ကျမက must decision ပြောမှဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒါကိုဘာမှမပြောထားဘူးကျမတို့ဘက်ကတခြား drainage လုပ်လို့အဆင်မပြေဘူးဆိုလို့ရှိရင် EUS guided biliary drainage တွေလုပ်လို့ရသေးတယ် choledochoduodenectomy hepaticogastrostomy နောက်ပြီးတော့ antegrade approach အဲ့လိုမျိုးတွေနဲ့သွားပါတယ်အဲ့လိုဆိုတော့ဒီမှာ plastic stent သုံးမလား metal stent သုံးမလားဒီမှာတော့ကျမတို့ကဒီမှာ plastic stent လေးနဲ့ plastic stent လေးနဲ့ထည့်ထားတော့ bile flow လေးတွေရလာတာဒီဘက်ကပုံနောက်ပြီးတဲ့အခါကျတော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒါ plastic stent ထည့်တာကိုပြထားတာဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒါ metal stent ကိုမှကျမတို့ကbilateral ထည့်လို့ရတယ် bilateral ထည့်တာကိုမှ stent in stent ဆိုတော့stent ကိုဘေးချင်းချိန်ပြီးတော့ထည့်တာရှိတယ်နောက်တစ်ခုကကျတော့သူတို့ကဘေးချင်းချိန်ပြီးတော့လည်းအရန်ကြက်ခဲနေမှာဆိုတဲ့အခါကျတော့ stent in stent ဆိုတော့ wine stent တွေပါတယ်အဲ့လိုမျိုးပုံစံတွေအမျိုးမျိုးပေါ်လာတယ်ပေါ်လာတဲ့အခါကျဘယ်ဘက်ကိုတစ်ချောင်းညာဘက်ကိုတစ်ချောင်းဒါမျိုးတွေထည့်ထားတာတွေရှိပါတယ်အဲ့လိုဆိုတော့ receptive cholangiocarcinoma ဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့က drain လုပ်တဲ့အခါကျလို့ရှိရင် more than 50% of the liver volume ကိုနေပြီးတော့ drain လုပ်တင်တယ်လို့ပြောပါတယ်တကယ်တမ်းကတော့ 35% drain ရတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကို adequate ဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့လည်းliver dysfunction ရှိနေတဲ့လူတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ 50% drain လောက်ရနိုင်တဲ့အခါကျတော့မှပို့ပြီးတော့ကောင်းပါတယ်နောက်ပြီးတဲ့အခါကျတော့ခုနကပြောထားသလိုဟိုဘက်တစ်ချောင်းဒီဘက်တစ်ချောင်းထည့်ထားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ time to recurrent biliary obstruction TRB လို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒါလေးကကြတော့ longer TRB ကိုရတယ်အဲ့လိုဆိုတော့နှစ်ခုစလုံးကတော့
plastic stand သုံးတယ်နောက်ပြီးတော့ Anchor stand တွေကိုသုံးတယ်လို့ပြောတယ် Anchor ဟိုနှစ်ခုစလုံးကို recommend လုပ်တယ်ဒါပေမဲ့ Anchor stand တွေကတော့ပို့ပြီးတော့ဒီဟို stand obstruction ကဖြစ်ဖို့အခွင့်အလမ်းနည်းတယ်ကြခံတယ်ပေါ့ Anchor stand တွေကတော့အဲဆိုတော့အဲ့ခါကျတော့ plastic နဲ့ metal stand ကိုရှင်ကြည့်တယ်ပေါ့ရှင်ကြည့်တဲ့အခါကျလို့ရှင်တော့ဒီမှာသူကပို့ပြီးတော့ဒီဥစ္စာကတော့ဒီ obstruction ရလားမရလားဟိုဘက်မှာပုံလေးနဲ့ပြောထားတာ obstruction ကတော့ metal stand က obstruction ရဖို့ chance နည်းတယ်ဟိုထည့်ပြီးလို့ရှင်3လလောက်နောက်ပိုင်းကျတော့မှပဲ metal stand က obstruction ရတယ် obstruction စရလာတယ်ပေါ့နော်ဒီဟိုကကြတော့ plastic stand ကတော့ဟိုတဖြည်းဖြည်းနဲ့ကြာလာသည်နဲ့မျှ2လနောက်ပိုင်းလောက်ထဲကနေပြီးတော့မှတဖြည်းဖြည်းနဲ့ပိတ်ချင်လာတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုဆိုတော့ metal stand placement ကတော့ most effective treatment or inoperable malignant compound bile duct stricture တွေနဲ့နောက် hepatic metastasis မရှိသေးတဲ့လူတွေမှာဆိုလို့ရှိရင် cost effective ဖြစ်တယ်အဲ့ဆိုတော့ hepatic metastasis ရှိနေပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျမတို့က plastic stand ကို recommend လုပ်တယ်နောက်ပြီးတော့ metal stand နဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ကြတော့သူကဟို tumor ingrowth တွေရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ intrahepatic-biliary obstruction တွေရလာနိုင်တယ်အခါကြလို့ရှင်လဲအဲ့ tumor ingrowth တွေကိုနေပြီးတော့ကျမတို့ကထပ်ပြီးတော့ဟိုနောက်ပိုင်း ablative therapy တွေနဲ့သွားပြီးတော့ဟို treatment ပေးတယ်အဲ့လိုမျိုး ablative therapy တွေ treatment မပေးနိုင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့အဲ့လိုမျိုး intrahepatic တွေကိုလည်းကျမတို့က plastic stand ကိုပဲပို့ပြီးတော့ recommend ဖြစ်တယ်ဟိုသူ့ကိုနေပြီးတော့ခဏလဲပေးလို့ရှိရင်သူ့ရဲ့ survival benefit ကပို့ပြီးတော့များပါတယ်အဲ့ဆိုတော့ဟို ERCP directed ablative therapy ဆရာကြတော့ primary palliative therapy ဆို cholangiocarcinoma ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်ခုနကတော့ပြောထားသလို stent occlusion ဖြစ်နေတဲ့အချိန်မှာကျမတို့ကပြန်ပြီးတော့ tumor ကိုနေပြီးတော့ ablate လုပ်ဖို့အတွက်နေနဲ့ကိုသုံးတယ်အဲ့ဆိုတော့အဲ့ဒါတွေကကြတော့ endobiliary ablation technique နဲ့ stenting နဲ့ကိုနေပြီးတော့ပေါင်းပြီးတော့ဟို treatment ပေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင် stent patency ကလည်းပို့ပြီးတော့ကောင်းတယ်နောက်ပြီးတော့ adverse effect တွေတိတ်မရှိဘဲနဲ့ patient survival ကလည်းကောင်းလာပါတယ်အဲ့လိုဆိုတော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒါ ERCP directed photodynamic therapy ကျမတို့အဲ့လိုပဲ ERCP စကုံးနဲ့သွားတယ်ပြီးတဲ့အခါသူ photodynamic therapy ကတော့ဒါစိတ်ဝင်စားစရာကောင်းလို့ပါသူ့ကိုနေပြီးတော့ fluorescent ဟိုဟာကိုနေပြီးတော့ contrast agent ကိုထိုးရတယ်ထိုးပြီးတဲ့အခါကျလို့ရှိရင် photosensitive agent ကိုထိုးရတယ်ထိုးတဲ့အခါကျလို့ရှိရင်သူကအဲ့ tumor tissue တွေမှာသွားပြီးတော့စုနေတယ်အဲ့ဒါကို48 hour ကြာပြီးတဲ့အခါမှာကျမတို့က ERCP လုပ်တယ်ERCP လုပ်တဲ့အခါကျလို့ရှိရင်အဲ့ဒီကနေပြီးတော့မှကျမတို့က cannula သွားတယ် laser fiber လေးသွားတယ် laser fiber လေးကိုသွားပြီးတဲ့အခါကျတော့ light ကိုနေပြီးတော့ emit လုပ်တယ်ပေါ့အဲ့ဒီ light နဲ့သူကအဲ့ဒီထဲမှာ tumor necrosis တွေ apoptosis တွေကိုရအောင်လုပ်လိုက်တယ်အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မလို့ဟိုလမ်းကြောင်းကလည်း structure ရဲ့လမ်းကြောင်းကလည်းကျယ်သွားတယ်ကျယ်သွားပြီးတဲ့အခါကျလို့ရှိရင်သူရဲ့ bile flow ကလည်းကောင်းလာတယ်ကျမတို့ကအဲ့မှာ stent ပြန်ထည့်ထားခဲ့တယ်အဲ့ဆို ERCP directed photodynamic therapy ကိုကြည့်ရဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာ study တွေလုပ်ထားတာတွေကျမကတော်တော်များများ study တွေကကြတော့ meta analysis တွေကိုနေပြီးတော့ပြန်ပြီးတော့ယူထားပါတယ်အဲ့ခါကျတော့ median survival ကကြတော့သူက stent အလုံးရယ် with photodynamic therapy ရယ် stent အလုံးက98 days ပဲရှိပြီးတော့ဒီမှာ photodynamic therapy နဲ့ဆိုလို့ရှိရင်493 days တီကိုနေပြီးတော့ survival က prolong ဖြစ်လာတာကိုတွေ့တယ် p value ကလည်း significant ဖြစ်ပါတယ်ဒါကတော့ဟို chemotherapy နဲ့ stent ရယ် photodynamic therapy နဲ့ stent ရယ် surgery တွေကိုနေပြီးတော့ရှင်းပြထားတာပါဒါလေးတွေကတော့ days ဆိုနေပြီးတော့ပြထားတာပါ survival ကိုနေပြီးတော့အဲ့ဆို photodynamic therapy တွေကကြတော့ကောင်းရသားနဲ့ဘာဖြစ်လို့မသုံးနိုင်ကြလဲဆိုတကယ်တမ်းကကြတော့သူတို့တွေက economic burden ရှိတယ် survival ကောင်းတာကိုသိတယ်ဒါပေမဲ့ economic burden ရှိတယ်နောက်တစ်ခါ contrast ထိုးထားပြီးတဲ့အခါကျတော့2ရက်လောက်စောင့်နေရတယ်တကယ် definitive therapy ဟိုရဖို့နေပြီးတော့ပြီးတဲ့အခါကျလို့ရှိရင်လည်းသူ့မှာ risk of photosensitivity ရှိတယ်နောက်ပြီးတော့ဘေးကိုနေပြီးတော့ဟိုလောင်ဝါးနိုင်တဲ့ဟို chance တွေရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ photodynamic therapy ကအရင်ကြီး widely available မသုံးသေးတာဖြစ်ပါတယ်နောက်ပြီးတဲ့အခါကျတော့ ERCP directed radio frequency ablation မှာဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒီလိုပုံစံမျိုးပဲသူကဒီ ERCP နဲ့ပဲ radio frequency ablation probe နဲ့သွားတယ်ဒါ probe ရဲ့ဟိုပုံစံဒီမှာဘေးနားမှာ tumor tissue တွေရှိမယ်ဒီမှာ guide wire နဲ့ ablation catheter ဝင်မယ်ပြီးတဲ့အခါကျလို့ရှိရင်သူကအဲ့မှာ70 watt နဲ့ပေးမယ်ပေးတဲ့အခါကျလို့ရှိရင်ဘေးနားက tumor တွေက necrosis ရသွားမယ်ဒါလေးကဒီမှာ tumor ရှိတဲ့ဥစ္စာဒါကကြတော့ RFA လုပ်ပြီးတဲ့အခါမှာဒီဟိုကလည်းလမ်းကြောင်းလေးကလည်းပွင့်သွားတယ်ပွင့်သွားပြီးတဲ့အခါကျလို့ရှိရင် bile flow တွေရလာပါတယ်အဲ့ဆို ERCP directed radio frequency ablation ကလည်းဒီလိုပဲstent အလုံးဆိုလို့ရှိရင် median survival 8 month ပဲရှိတယ်ဒါပေမဲ့
radio frequency ablation နဲ့ stent နဲ့ပေါင်းတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ median survival 30 months ထွက်လာတယ်ဒါတွေကလည်းအကုန်လုံးmeta analysis တွေလုပ်ထားတဲ့အခါကျတော့ survival benefit တွေက stent နဲ့ RFA မှာဆိုလို့ရှိရင်ပို့ပြီးတော့ survival ကပိုများတာကိုတွေ့ရပါတယ်ဒီမှာsurvival months ကိုပြထားတာပါအဲ့ဆိုတော့ကျမတို့ကဘယ်လိုမှကိုတခြားနည်းတွေနဲ့မရတော့တဲ့လူတွေဆိုလို့ရှိရင်တော့ EUS guided biliary drainage လုပ်နိုင်တယ်အဲ့ဒီခါကျတော့ကျမတို့ကလမ်းကြောင်းနှစ်ခုကိုအဓိကသုံးပါတယ်ဒါကကျတော့ hepatogastrostomy ကျမတို့က gastroesophageal junction နာကနေပြီးတော့မှ segment 3တဲ့ကိုနေပြီးတော့ needle နဲ့ဖောက်တယ် wire နဲ့သွားတယ်ပြီးတဲ့အခါကျတော့ stent ထည့်တာတွေပေါ့ဒါကကျတော့ colidoco gyrodynostomy ပါဒီက hepatogastrostomy ကိုနေပြီးတော့ပြထားတာကျမတို့ဒီမှာဒီကနေပြီးတော့မှ needle puncture လုပ်တယ်ပြီးတော့ contrast တူတယ် wire သွားတယ်ပြီးတဲ့အခါကျတော့ဒီမှာ occlude ဖြစ်နေတဲ့နေရာကိုကြော်ပြီးတော့ stent ထည့်တယ်ဒီမှာ biflow တွေရလာတာကိုတွေ့တယ်ပေါ့ဒါကတော့ဟိုပါပေါ့ဒီကျမတို့ဒီမှာဒီကနေပြီးတော့မှကျမတို့ occlude ဖြစ်တာဒီ distal ဘက်မှာဒီ hilar ဘက်မှာဖြစ်နေတယ်ဆိုတဲ့အခါကျတော့ကျမတို့ distal ဘက်မှာသွားချိတ်ထားပြီးတော့ဒီမှာလုပ်တဲ့ method တွေရှိတယ်ဒီမှာ stent တွေကလည်းပုံစံအမျိုးမျိုးတွေပေါ်လာတယ်အများကြီးတွေလည်းသုံးတယ်ဒါပေမဲ့လည်းသူကလည်းအဲ့လိုမျိုးပဲcostly ဖြစ်တယ်ဟိုကျမတို့ကတော့ available မဖြစ်သေးပါဘူးဒီဥစ္စာတွေက lamps တွေကဒါခုနကပြောထားသလိုပါတခြားနီးလန်းတွေနဲ့ intervention တွေလုပ်လို့မရတော့တဲ့အတွက်သုံးတယ်အဲ့ဒီခါကျတော့ widespread use ကတော့ခုထက်ထိကောင်းကောင်းကြီးမသုံးနိုင်သေးဘူးဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့training curriculum ကလည်းတီးနဲ့မရှိဘူးကျမတို့ကကိုယ့် interest နဲ့ကိုလုပ်နေကြတာဖြစ်တယ်နောက်ပြီးတဲ့အခါကျတော့ dedicated accessories တွေ device တွေလိုတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ widely used တော့မဖြစ်သေးပါဘူးအဲ့လိုဆိုတော့ညီကုန်းအနေနဲ့ပြောရလို့ရှိရင်ကျမတို့ diagnostic endoscopic modality ဆရာကြတော့ benign biliary stricture ကိုနေပြီးတော့ early cholangiocarcinoma နေပြီးတော့ခွဲနိုင်ဖို့အတွက်ကိုနေပြီးတော့ရည်ရွယ်ပါတယ်နောက်ပြီးတော့endoscopic sampling techniques တွေနဲ့ devices တွေမှာခုနကပြောထားသလိုပဲ newer techniques တွေနဲ့ပေါင်းလိုက်တဲ့အခါကျတော့ diagnostic modality တွေအရန်ကောင်းလာတယ်နောက်ပြီးတော့ diagnosis specificity sensitivity တွေပိုကောင်းလာတယ်ပိုကောင်းလာတဲ့အခါကျတော့ early diagnosis ရတယ်ဆိုလို့ရှိရင်therapeutic purpose အတွက်ကိုလည်းပိုကောင်းတာတွေလုပ်နိုင်တယ် prognosis တွေပို့ပြီးတော့ကောင်းလာနိုင်တယ်နောက်ပြီးတော့တော်တော်များများ cholangiocarcinoma cases တွေက unresectable ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကျမတို့ကနေပြီးတော့မှဒီ drainage therapy တွေလုပ်ပေးခြင်းအဖြစ်ဒီ chemotherapy မှာ assist လုပ်နိုင်ပါတယ်အဲဆိုတော့ဒီကျမတို့ရဲ့ cholangiocarcinoma ကတော့ multidisciplinary management နဲ့သွားရမှာဖြစ်ပါတယ်ဘယ်လိုနည်းနဲ့ပဲဖြစ်ဖြစ်လိုအပ်တဲ့အခါ timely referral တွေလုပ်ရပါမယ် early diagnosis ရအောင်ကြိုးစားရပါမယ်အဲဆိုတော့ကျမတို့ကဒီဥစ္စာကတော့ဒီ data လေးကတော့ကျမတို့ YGH မှာလုပ်ခဲ့တဲ့9နှစ်စာ data လေးပါအဲဆိုတော့ကျမတို့စီမှာ distal cholangiocarcinoma ကတော့နည်းတယ် distal တွေကကြတော့များသောအားဖြင့် C head of pancreas တွေထွက်သွားတာတွေများတယ် ampullary carcinoma ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျမတို့ကထိတ်မာတယ်တော်တော်များများတွေ့တယ်တော်တော်ကြီးသေးတော့မှသာ EUS နဲ့ရှာတာ distal stricture ကြီးတွေ့တယ်ကျမတို့ကနေပြီးတော့ EUS ကြည့်လိုက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် C head တွေဖြစ်သွားတာများတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ distal cholangiocarcinoma တော့နည်းတယ်ဒါပေမဲ့လည်း perihilar cholangiocarcinoma proximal cholangiocarcinoma တွေများပါတယ်အဲဆိုတော့ကျမတို့တွေကဒီကိုဗစ်မတိုင်ခင်တုန်းကကျမတို့2019လောက်မှာတည်းဟိုtotal ERCP cases တွေလုပ်နေအခုနောက်ပိုင်းမှာလည်းကျမတို့ total ERCP cases တွေကအရင်လောက်ကိုပြန်ဖြစ်လာပါပြီကျမတို့တအားများတာကတော့အဲ့2016လောက်မှာတော့900ကျော်1000နီးပါးလောက်ထိလှုပ်ထားတာရှိတယ်အဲ့ဒီထဲမှာလည်းတော်တော်များများဟို cannulation တွေကလည်းအကုန်လုံးတော်တော်များများရတယ်နောက်ပြီးတဲ့အခါကျလို့ရှိရင် successful ဖြစ်တာလည်းများပါတယ်ဒီလိုမျိုးလှုပ်ဖို့အတွက်ကိုနေပြီးတော့ကျမတို့ ERCP ကစပြီးတော့ဆရာယူသိန်းစောတို့မမေတို့နဲ့ဟို ERCP ကိုစခဲ့ကြရင်ပဲကျမတို့မှာဒီလိုမျိုးရိုက်ထားတာဓာတ်ပုံရိုက်ထားတာတွေမရှိတော့ကျမတို့ရန်ကုန် General Hospital ဒီ National Endoscopy Center ဆရာကြီးနဲ့စပြီးတော့လုပ်ခဲ့ကြတယ်ကျမတို့တင်းကအားလုံးစူးစမ်းပန်းစားနဲ့လုပ်နေကြပြီးတော့ယခုထက်ဒီမတော်နိုင်နဲ့လည်းဆက်ပြီးတော့ဟိုလုပ်နေကြဆဲဖြစ်ပါတယ်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်Thank you very much, Professor Dr. Moe, for your excellent and very comprehensive review on endoscopic management of cholangiocarcinoma. We learned a lot from you. So I'm going to move to the last speaker. Actually, she is the most important role in taking part of management of cholangiocarcinoma. She is Dr.
Dr. Thein. She is a senior consultant intervention radiologist from 500-bedded specialist hospital, University of Medicine 1. She is going to discuss role of interventional radiology in management of cholangiocarcinoma. Please welcome Dr. Thein, please. Good evening, honorable professors, senior and junior colleagues, and all the distinguished guests. Today, in this symposium, I would like to present role of interventional radiology in management of cholangiocarcinoma. And we all know that intrahepatic cholangiocarcinoma are diagnosed at the late stage and all the minority are resectable at the time of the diagnosis. So interventional radiology gives several minimal invasive locoregional treatment options. It can give locoregional control, symptom relief, and improving quality of life. So what are the role of interventional radiology in cholangiocarcinoma? And they are arterial-directed therapies, including hepatic arterial chemoinfusion, chemoembolization, and transarterial radioembolization, TARE. And the second one is percutaneous thermal ablation, include radiofrequency ablation and microwave ablation. And the third one is the most important one, biliary drainage catheter insertion and biliary stenting. So regarding intra-arterial directed therapies, it's an acceptable palliative treatment for patients with unresectable cholangiocarcinoma. It's quite safe and effective and offer a potential survival benefits. Arterial-directed therapies including hepatic arterial infusion chemotherapy, HAIC, and the second one is conventional transarterial chemoembolization, and the third one is a drug-eluting bead transarterial chemoembolization, and the last one is a Y90 radioembolization. Hepatic arterial infusion chemotherapy can enable deliver the high dose of chemotherapy into the liver. And so the most commonly drug is a fluoxetine. It's a precursor of fluorouracil. And the second drug is a gemcitabine. And combination drug is a gemcitabine plus oxaliplastine. Among them, conventional transarterial chemoembolization is the most utilized intraarterial therapy for patients with intrahepatic cholangiocarcinoma. Chemotherapeutic agents are binded in the lipiidol oil, so the effectiveness is increased with the decreased washout. And in conventional case, we use doxorubicin, cisplatin, and mitomycin C, and gemcitabine can be used. In cholangiocarcinoma, inclusion and exclusion criteria for conventional tests are not different for those in patients with HCC. Patients should have a good hepatic function and good performance status. The most concerned point is we have a high risk to develop post-procedural biliary sepsis and liver abscess because tumor-related biliary occlusion is seen in patients with a prior history of bilioenteral manipulation and so high risk to develop the hepatic biliary sepsis and liver abscess. So in such cases, we have to give a prophylactic antibiotic regime to prevent infectious complications. Generally, conventional taste is well tolerated with the minimal adverse events, and we have only minor side effects like nausea, abdominal pain, fever, and increased liver enzymes, but it can be successfully managed with medical therapy. This diagram will show the intrahepatic cholangiocarcinoma as an angiogram before TACE, and we can see the highly vascularized larger lesion of cholangiocarcinoma in the right hepatic lobe. And after TACE,
we can see complete devascularization of the lesion after one cycle of treatments. And this diagram will also show the effect of TACE on intrahepatic cholangiocarcinoma before TACE and treatment after TACE. We can see complete necrosis of the intrahepatic cholangiocarcinoma. And this figure will also show the pre-TACE CT image of cholangiocarcinoma, and post-TACE image can see shrinkage of the tumor size and occlusion of the involved vessel totally. So another method is drug-eluting beads and depth TACE, and it means a combination of the chemotherapeutic agents with DC beads, and so the lower systemic exposure to the chemotherapeutic agent and the drugs toward the most distal arteriole inside the hepatic tumor. And in compare with the TACE, it has a more sustained release of the chemotherapeutic agents. And the microspheres are entrapped in the tumors. And this figure will show you the varieties of the DC beads. It has a varieties of the microparticle, and these DC beads are combined with chemotherapeutic agents like this, and we can deliver directly into the hepatic artery. And according to the data, and one big study reported that the patient with unresectable intrahepatic cholangiocarcinoma undergoing conventional TACE or TACE with a drug-eluting beads, and they compare the survival with the patient undergoing surgery with the positive recession margins or lymph node positive cases. The survival is improved in patients receiving the TACE or a TACE with the drug-eluting beads, 11 months compared with the 9 months. And one published series reported that unresectable intrahepatic cholangiocarcinoma treated with conventional TACE reported survival from 12 to 25 months, and compared to the survival from the procedure ranging from 9 to 16 months. So what are the outcomes? The findings are strongly supported the role of the TACE, showing significantly increased survival for patients receiving TACE over patients receiving other supportive treatment. So the role of TACE is generally as a replacement for surgical resection in patients with unresectable disease. So multiple meta-analysis reported that TACE treatment compared to systemic therapy along with improvement in complications and disease progression. So another method of the TACE is a transarterial radioembolization. This is a TARE. It's also called the selective internal radiotherapy. And they use a Y90 radioisotope, and its technique is similar to the TACE, and we can have a targeted embolization via the hepatic artery, leading to local ischemia and cell death. TARE is also the important therapeutic option with good results about the overall survival and low incidence of complications, especially in patients with unresectable intrahepatic cholangiocarcinoma. So treatment selection depends on the numerous factors like the liver function, stage of the disease, and previous treatments and other comorbid diseases. But one large meta-analysis reported that TACE group and TARE group survival is not significantly different. And this figure will show the CT scan showing the intrahepatic cholangiocarcinoma nodule in the 5th and 8th hepatic segments. And angiograms show the intrahepatic cholangiocarcinoma nodule with the placement of the microcatheter at the level of the anterior segment, and post-CT scan shows a good response with necrosis of the lesion. So another method is a radiofrequency ablation. It also can be used in the intrahepatic cholangiocarcinoma by using the radiofrequency ablation. Is an alternating electrical current, and this heat causes a cell death leading to anti-tumor efficacy. And we use a heat the tissue 50 to 100 degrees centigrade for 4 to 6 minutes without vaporization or tearing. Efficacy of the RFA is determined whether the delivery of the thermal energy sufficiently ablates the tumor. And another method is a microwave ablation. A technique is similar to RFA and also utilize the thermoablative methods to damage the tumor tissue.
Microwave ablation uses the oscillating microwave field, and so it can induce the cell death and tumor death. And this CT scan will show the cholangiocarcinoma with RFA ablation, RFA probe. It's a perihilar cholangiocarcinoma. And this figure will show you before and after the RFA ablation. We can see the complete necrosis of the cholangiocarcinoma. So another method is a percutaneous biliary drainage catheter insertion. It's quite important. It can be used in preoperative biliary drainage or post-surgical biliary drainage. In preoperative biliary drainage, it enhances surgical safety and potentially resectable hilar cholangiocarcinoma with jaundice. And post-surgical biliary drainage can also improve the retention of the liver function after radical surgery, and it speeds the regeneration of the remnant liver. So percutaneous transhepatic biliary external drainage may be the preferred method for hilar cholangiocarcinoma because it can reduce the cholangitis and pancreatitis. And this figure will show the complete biliary obstruction by hilar cholangiocarcinoma. And after we do the bipolar PTPD for hilar cholangiocarcinoma, we can retain the biliary bile flow down to the duodenum. And we can do the internal drainage by leaving the tip of the drainage catheter in the duodenum so that we can minimize the external bile loss and maintain water electrolyte balance and also improve the nutritional status. So this cholangiogram figure A is a placement of the unilobar right-sided biliary stent, metallic stent. And figure B is a bipolar stent placement showing free flow of contrast across the duodenum through the stricture. So these are the methods of the varieties of interventional radiology in treatment of cholangiocarcinoma. And I would like to conclude my presentation that local interventional control treatment for unresectable or recurrent tumors after surgery can offer the longer overall survival with the systemic treatment such as systemic chemotherapy and radiotherapy. And also local interventional treatment can downstage the tumor and increase the resectability of the cholangiocarcinoma. Thank you for the kind attention. Chairperson တွေတော့ကျွန်တော်တို့ကဆရာတို့စားပြီးမှပဲစားတော့မှာဟုတ်Chairperson တွေကဒေါက်တာမအပေါ်မတက်နိုင်တဲ့အောက်ကနေပြီးတော့ chair လုပ်ပြီးလို့ရပါတယ်ဆရာကြီးခမောင်ဝင်းအပေါ်ကြွပေးပါခင်ဗျဒီနေ့ပြောသွားတဲ့ speaker တွေကတော့ကျွန်တော်တို့အများကြီးလမ်းလုပ်လိုက်ရတာနောက်ဆုံးပြောသွားတဲ့ speaker Dr. Thazin, thank you very much for your excellent and very informative presentation about management of cholangiocarcinoma, the role of interventional radiology. Thank you very much. Now is a time for panel discussion. We invite all the speakers and chairperson on the stage. I'm very pleased with the multi-modality approach presentation by different specialties. And Professor Myint you have told a lot about the immunotherapy and the newer monoclonal antibody therapies. That's very good. The movie also US endoscopic therapies. And I'm very pleased with the
Chair Saiwanu presenting some of the research works as well as public works. That's very good. And so I know it's very clear. Your presentation is very clear. The pictures are excellent. So the Lund has done a lot. In fact, PDBDs with all my patients and very good results. So taking advantage of the chairmanship, I would like to start off the question. Professor Demovi, you are saying that when you do the nasal drainage, you have to replace the bile salts. How will you replace it? Biliary drainage, bile salts can be lost. How are you going to replace the bile salts? ကျမတို့ကတော့အဲ့ဒါကိုတည်တည်ချာချာတော့ကျမတို့ကကြတော့များသောအားဖြင့်ဟိုအထဲမှာ insight stand တွေထည့်တာများတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ bile salt အတွက်ကိုအရင်ကြီးပြဿနာမရှိပါဘူးဆရာကြီးဒါပေမဲ့တခြား patient တွေ external drain external drain အတွက်ကိုတော့ဟိုသူများတွေဟိုကတော့တခြားအိန္ဒိယသွားတဲ့လူတွေကတော့မှားတာအဲ့ bile salt ကိုနေပြီးခဲပြီးတော့ဒီလိုမျိုးပြန်ပြီးတော့ဟိုစားဖို့အဲ့လိုမျိုးတောက် With my experience in foreign countries as well as in Myanmar, Nanganya maro the lab ko pola me lab ka also go ke biro also tablet pyan pi. Aro di area ba so ho mo pi jen jono ro lab ka ni sulfur among le the ya. Sulfur ro ku ro ma pi ma ro bdu ma ba so lou pi ma mo. Aro luna lai ko jono ro sai uye min ne jono ne sa ga ro. Sai udu Say we mean bass up and up. The nego nenezin and up. In that way, we keep the patient alive for 1 year, 2 years, allowed to general recovery. It's very cruel and very crude. But at the same time, we don't have anybody who can do the bass tablets. Hello, look here. Seru Orion Mamiam Megum Major Seru sign and Milu Yabar. Jerora Seru Sara Gibiro. The Yerom Java, the Rosa Kanama. There are mucho more Sara. General Wally, Sia Sainu, Sia General Major, she said. Sia Que Obribery, Seru Quera was there, no? Quebiro, Aukane, Sababeli Belushi, they said. Obribeki, Seru Quebiro, they said. Aku don't know there, general experience. Take a county of Mahok de Visay, the net quay the love by Shiva. Okay, Ali Kisi, so you know, General Toa get home. First ASEAN Cholangiocarcinoma conference, man, the way Rosadi totally county. Sangane and then say allowed to Yare. Ali Kis detection Yara and power. General Ali Keys, Mayaja, no? General Ali Keys, the Rogo, the Jarret. So, more was there. General operable Mohodo, chemo, Dwaja, Seru chemo be patient here, Sababene, outcome, Balumiani, and Lisa. Cholangiocarcinoma, Toroa, Sababene, outcome, or Timacong, sir. So, did a machine, Wally. Torosima, you might be a Sabbath did a machine of Joanna Kette. I met Todomiaga, outcome, I could not bang out, interventional just polar. Media drinks go to Lugnan and McQueen and Casey. A good job of Sabbath in the deadline. That did a teacher of machine was here. Siabiora generally 100% agree with this. You know, in operators, general, I think, no Linja Machido. But in operator, look at radiology, intervention look in it. GI Megale, intervention look in it. Biliary drainage, Yadora Kajara, Sababeria, Nenedi Teller. HMA, on top of that, Serua. Chemo, Artiru, Vida de Cajaro, Luna Sababeria, General, Pukang, no? Now, Seru, Piotr, and multidisciplinary teams or general, more than 100% agree with it. General to Uti, okay, Bluma, Diao, Malone, Team, Patama,
combine clinical meeting ကျွန်တော်တို့လုပ်တော့ပုံမှာလုပ်ရတယ်ဆို radiology department မှာသွားလုပ်ရတယ်ဆရာဦးလင်းထွန်းထွန်းတို့ကျွန်တော်တို့ခွင့်ပြုဆရာကြီးဦးကြည်စိုးကဥဆောင်တာပေါ့ဆရာဦးကြည်စိုးတို့ဆရာဂျယ်ရမီတို့ဆရာဦးရှာကိုတို့အကုန်လာတက်ကြတယ်ဒီဘက်ကတော့ဆရာဦးသိန်းစောတို့ကျွန်တော်တို့မွမ်းမေတို့ဒေါ်သန်းသန်းဆွေတို့သွားတက်ကြတယ် radiology ကလည်းဆရာဦးလင်းထွန်းထွန်းတို့ဆရာဦးတိုးဝင်းတို့အမတော်သန်းသန်းစင်တို့တက်ကြတယ်အဲ့ချိန် Hepatobiliary Department ကမရှိသေးဘူးမရှိသေးတဲ့ခါကျတော့general surgeon တွေကပဲလာတက်ပြီးတော့ဥဆောင်ပြီးတော့ပြောကြတာပေါ့နော်နောက်ပိုင်းကျတော့အကြောင်းမျိုးမျိုးနဲ့အဲ့ဒီအခန်းကျွန်တော်သုံးလို့မရတော့အဲ့ဒီ combine clinic တွေကကျွန်တော်တို့ပြတ်သွားတယ်လို့ဖြစ်သွားတယ်ပြတ်သွားပြီးတော့ကျွန်တော်လက်ထက်ရောက်တဲ့ခါတော့ GI ဌာနမှာကျွန်တော်အဲ့လိုများပြောလို့ရတဲ့အခန်းတစ်ခန်းရမလားဆိုတော့အဲ့လိုပြောချင်လို့ကျွန်တော်အခန်းတစ်ခန်းကိုတီးတန့်လုပ်လိုက်တော့အဆင်ပြေသွားတယ်ပြေတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်စလုပ်တော့ Hepatobiliary တွေကလာတက်ပေးပါတယ် Oncology ကလာတက်ပေးတယ် Radiology ကလာတက်ပေးတယ် Surgeon တွေလည်းလာတက်ပေးတော့ကျွန်တော်တို့အတွက်တော်တော်ကြီးကိုအဆင်ပြေတော့ GI case discuss ဆိုတော့တစ်ချက်ပဲကျွန်တော်တို့ဖိတဲ့ထဲမှာလာမတက်နိုင်တော့ physician တွေလာမတက်နိုင်ကြဘူးကျွန်တော်တို့ physician တွေကိုလည်းအများအားဖြင့်ဖိတ်ပါတယ်လာတက်ပေးကြပါလို့သူတို့ရဲ့ knowledge တွေကလည်းကျွန်တော်တို့အများကြီးအသုံးတည့်တယ်နောက် multidisciplinary team မှာကျွန်တော်တို့လိုတာ nutritionist ပြီးတော့ nutrition ကတအားအရေးကြီးတဲ့ခါကျတော့ nutrition ကတော့ကျွန်တော်တို့ကတော့ကိုယ့်ကိုယ်ပဲပေးနေရတာ nutritionist ကကျွန်တော်တို့ကတီးသန့်မရှိသေးဘူးအပြင်ဆေးရုံမှာဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ nutritionist ဆိုကျွန်တော်တို့ refer လုပ်လိုက်တယ်ဆေးရုံကြီးမှာတော့ nutrition မရှိတော့ကိုယ့်ကိုယ်ပဲစာကျင်ရလဲသူအကောင်းဆုံး nutrition ဖြစ်အောင်သူလုပ်ပေးတယ်ဇာတ် oncology ကလည်းကျွန်တော်ထင်တယ်အဲ့လိုပဲလုပ်မယ်ထင်ပါတယ် GI အဖွဲ့လည်းအဲ့လိုပဲလုပ်တယ်RT အဖွဲ့ကတော့သူက what တီးသန့်မရှိတော့ကျွန်တော်တို့ refer လုပ်တဲ့ဟာတွေဟိုကလုပ်တာပါဆက်ဟုတ်ဇာတ်ဆွေးနွေးပေးတာအများကြီးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဒေါက်တာကြီးပြောပြပါဦးခင်ဗျဆွေးနွေးပေးပါဦးဒီကကျွန်တော်မေကွန်းလေးတွေအရင်မေးလိုက်မလားမသိနော်ဟိုပြည့်သက်ဆရာမေကွန်းတွေရလို့ဆရာဦးမြင့်မြင့်ကျွန်တော်စပြတယ်နော်အခု question တစ်ခုမေးထားပါတယ်ဆရာကျွန်တော်ကိုလေ Neoadjuvant and palliative chemotherapy can be given without tissue biopsy or cell or not တကယ်တော့ international standard မှာတော့ကျွန်တော်တို့ biopsy ကိုရအောင်ယူရမယ်ပေါ့နော်ရပါပဲပေးလို့ရမယ် biopsy မရဘဲနဲ့ပေးလို့မရဘူးဒါပေမဲ့မြန်မာနိုင်ငံလိုအနေအထားမှာအရင်တော့ Cholangiocarcinoma diagnosis ရောကတအားခက်တယ်အခုမှကျွန်တော် ERCP တို့ဘာတို့ပေါ်လာမှတို့ distal ဆိုတော့လွယ်တာပေါ့လေဒီ perihilar နဲ့ intrahepatic cholangiocarcinoma diagnosis ရဖို့တအားခက်ပါတယ်အခုမှကျွန်တော် ERCP advance ဖြစ်လာတဲ့အချိန်မှာ diagnosis ကျွန်တော်တို့ gastroenterologist နဲ့ခါတနေ့များလာတာပါခင်ဗျအဲ့ဒီခါကျတော့ international ရဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ biopsy မရဘဲနဲ့ပေးလို့မရဘူးဒါပေမဲ့မြန်မာနိုင်ငံပေါ့ကျွန်တော်တို့မှာမြန်မာ guideline လည်းမရှိဘူးပေါ့ဒါပေမဲ့မြန်မာအနေနဲ့ဆိုရင်တော့ပေးကြရင်တော့ကျွန်တော်တို့ MDD သွားပြီးတော့မှပေးရတာတော့ပိုစစ်ဖြစ်မယ်လို့ယူဆပါတယ်ခင်ဗျတန်းတန်းကြီးနဲ့ဒေါက်တာမိုးကြီးနည်းနည်းလေးဖြည့်ပြလို့ရမယ်ဒီ Cholangiocarcinoma ကိုကျွန်တော်တို့ biopsy ယူတဲ့အခါမှာဘယ် center တွေမှာယူလို့ရပြီ YGH UM2 နေပြည်တော်မန္တလေးဘယ်နေရာတွေမှာမြန်ယူလို့ရပြီလဲ discuss လုပ်ပေးပါလားကျွန်တော်တို့နေရာတိုင်းမှာမန္တလေးလဲရတယ်ရန်ကုန်မှာစစ်တစ်စနစ်နောက်နေပြည်တော်မှာလည်းအကုန်လုံးအဲ့ spyglass cholangioscope တွေရပါပြီအဲ့တော့ intraductal cholangioscope တွေဟိုဟာနဲ့ assisted ပေါ့နော်နောက်ကျွန်တော်တို့ pathologist ပေါ့နော် pathologist ကလည်းပဲ diagnostic ယူပို့ပေးနိုင်မယ်ဆိုတော့ပိုကောင်းတာပေါ့ဒါဆိုကျွန်တော်တို့ယူတဲ့ tissue ကတော်တော်လေးသေးပါတယ်အဲ့ဟို bioduct ထဲကိုယူတယ်နောက် structure ကိုလည်းပဲသွားယူရတယ်နောက်ပြီးတော့ cholangiocarcinoma ရဲ့ nature က sclerosing type ဖြစ်တဲ့ fibrosis တွေအများများတော့ diagnosis ရတော့ခဲတယ်ဒါကြောင့်မလို့လဲတချို့ guideline တွေမှာပြောတာ pathologist ကနေတော့မှ suspicious of malignancy ဆိုလို့ရှိရင် malignant လို့ပဲသတ်မှတ်ပါတော့အောင်ပြောတယ် pancreas နဲ့ biliary ကိုအဲ့လိုပြောပါတယ်အဲ့လို typical adenocarcinoma တွေပဲထွက်စရာမလိုဘူးပေါ့ဒါပေမဲ့ suspicious လို့ပြောလိုက်ပြီဆိုကြတော့ malignant လို့သတ်မှတ်ပါလို့လည်းပြောတာပေါ့ဒါပေမဲ့တခြား other modality နဲ့ MRCP မှာတွေ့မယ်လို့ CT မှာလည်းပဲ malignant features တွေတွေ့တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျမတို့ဒါ malignant လို့ပဲသတ်မှတ်လိုက်မှာပေါ့ tissue biopsy တကယ်လို့လိုမယ်ဆိုရင်တော့ YGH ရယ် UM2 ရယ်နေပြည်တော်ရယ်မန္တလေးမှာတော့လုပ်ပေးနိုင်တာပေါ့နော်ဟုတ်လုံးမအပြင်စီကန်းဒီမှာတော့ကျွန်တော်တို့မလုပ်ပေးနိုင်ဘူးနော်ဟုတ် spyglass ဆက်တံပိုးကလည်း spyglass ရှိတဲ့နေရာကြမှာ intraductal ဟုတ် fluoroscopic ရိုး ERCP နဲ့လည်းလုပ်လို့ရပါတယ်ဒါပေမဲ့သူ့ရဲ့ diagnostic ရေးရနေတာပါဆရာလောက်ရလည်းခက်တယ်ဟိုကတော့ direct vision နဲ့ယူရတော့ spyglass မရှိလဲ intraductal private မှာတော့ ERCP လုပ်ပြီးတော့ breast cytology လုပ်ဒါပေမဲ့ရီးကလည်းတော်တော်လေးနည်းတဲ့ခါကျတော့ဟုတ် suspect ဆိုတော့လို့အရင်တော့ကျွန်တော် GN လို့တော့ GI bleeding ဆိုကျွန်တော်တအားကြောက်တယ် GI bleeding ဆိုရင်ကိုကယ်နိုင်ပါမလားပေါ့နော်နောက်ပိုင်းကျတော့လေ modality အများကြီးပေါ်လာတော့ GI bleeding ကိုကျတော့စိတ်မပူတော့
ကြောက်တာကတော့ obstructive jaundice ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့အားကြောက်အသက်ငယ်တော်သေးတယ်အသက်60ကျော်80ကျော် obstructive jaundice ရောက်လာပြီဆိုတော့ကျွန်တော်ဒါစိတ်ကဲအမြန်ကဲနိုင်ပါမလားဆိုတချို့လေကံကောင်းတာနဲ့ပဲကျွန်တော်တို့ benign lesion လေးတွေတွေ့တယ်ချို့တော့ကျွန်တော်တို့မကယ်လိုက်နိုင်တယ်ပေါ့နော်အသက်ကြီးလို့ obstructive jaundice ဆိုတော့ကျွန်တော်ခေါင်းထဲမှာရောက်လာတော့ကိုလန်ဂျီယိုကတော့ပထမဆုံးခေါင်းထဲရောက်လာတော့ index of suspicion ကတော့ဟိုအရေးကြီးမယ်လို့ထင်ပါတယ်ခင်ဗျဟုတ်နောက်တစ်ခု question တစ်ခုကျွန်တော်မေးထားပါတယ်ဆရာ What kind of immunotherapy available in Myanmar ကျွန်တော်အခုလောဆယ်တော့ Roche ကသွင်းတာတစ်ခုပဲရှိပါတယ် Atezolizumab ဆိုတာသူက HCC မှာသုံးတယ် non-small cell lung cancer မှာသုံးတယ်ဒါပေမဲ့ဒီကျွန်တော်တို့ဒီမှာသုံးတဲ့ဟာက Durvalumab Pembrolizumab အဲ့ဒါတွေကကျတော့ကျွန်တော်တို့မြန်မာနိုင်ငံမှာမရှိပါဘူးနိုင်ငံခြားမှာပါတယ်နော် immunotherapy ရဲ့ price ကသူကမေးထားတယ် price ကတော့ကျွန်တော်ဈေးတိကျမသိတော့လေဒေါ်လာဈေးအသက်ကျရှိနေတော့ဈေးကတော့တိကျမသိဘူးတချို့အနည်းဆုံးကတော့ကျွန်တော်သိတာ80လောက်ကနေပြီးတော့100ကျော်ပေါ့လေဈေးတဲ့ကျော်တိကျမသိပါဘူးခင်ဗျ classification ကိုလေဒေါ်တင်နေမာနဲ့ဆရာဆိုင်ကိုကျွန်တော်တို့မေးချင်တာပေါ့နော် Bismarck classification ရှိတယ် other classification တွေအများကြီးရှိတယ်ကျွန်တော်တို့အသုံးများတော့ Bismarck ကိုအသုံးများတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ peripheral or hilar or distal ပေါ့နော်ဒေါက်တာနေမာတို့ဘယ် classification ကိုအသုံးများလဲမသိဘူးဗျနှစ်ခုလုံးတော့သုံးလို့ရတာပေါ့ဆရာနှစ်ခုလုံးသုံးလို့ရတာ intrahepatic က extrahepatic က extrahepatic မှာ perihilar ရှိမယ် gallbladder ရှိမယ် distal cholangio ရှိမယ်ဒါကကြတော့ဒါကဟို generally ပြောတဲ့ဟာပဲပေါ့နော်ဆရာဒါပေမဲ့ surgical management နဲ့ဒီ outcome တွေကိုပြောတဲ့အခါကျရင်တော့ Bismarck ကပို့ပြီးတော့အဆင်ပြေပါတယ်ဆရာ။ဘာလို့ဆိုတော့ကျမတို့ surgical technique ကိုရွေးတဲ့အခါကျလဲ Bismarck 1 2ဆိုရင်ဘယ်လို procedure ကိုသွားမယ်3ဆိုရင်ဘယ်လို procedure ကိုသွားမယ်ပေါ့နော်4ကကြတော့အခုကတော့4ကတော့ palliative ပဲသွားတာများတယ်ပေါ့နော်။အရင်တော့ 3A နဲ့ 3B ဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့က liver resection မှာလုပ်တဲ့အခါကျတော့ R0 resection ကတက်လာတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ R0 resection တက်လာတဲ့ဟာမှာR0 resection တက်လာတဲ့အမျှ perioperative mortality ကိုချဖို့အတွက် role of radiology နောက် diagnostic role ကတော့ဒါ GI ဘက်ကနေကျမတို့အမြဲတမ်းလုပ်ပေးနေတယ်နောက် referral ပေါ့ early referral ကဆရာတို့ရှီကနေ GI unit ကနေအများဆုံးရတာပါနောက်နယ်တွေမှာ CT scan တွေရအောင်ဆရာကြီးထုံးဦးချိန်မှာစီစဉ်ခဲ့ပေးတဲ့အကျိုးကျေးဇူးပေါ့နော်အဲကြောင့်မလို့ Cholangiocarcinoma တွေကျမတို့ရှီကိုရောက်လာပါတယ် Hepatobiliary department စချင်းစတဲ့နှစ်မှာ50ကျော်လောက်ပဲရှိပါတယ်3နှစ်မြောက်မှာကျတော့ကျမတို့100ကျော်ထိတက်လာပေါ့နော်100ကျော်ထိတက်လာတဲ့ဟာ awareness ရှိတာရယ်ခုနကတော့ surgeon တွေလည်းနေတွေကိုရောက်နေတာရယ် CT scan တွေကိုရတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူ referral တွေလုပ်လာတယ်ပေါ့နော်ဒါကတော့ achievement တစ်ခုပါပဲနောက်ခုနက 3A resection တွေလုပ်တော့မယ်ဆိုရင် preoperative biliary drainage ကသိအရေးကြီးပါတယ် bilirubin ကိုမချဘဲနဲ့ခွဲရင် perioperative mortality က high ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ bilirubin ကိုဂျပန်နေကျမတို့ဒီ Yamamoto Professor Yamamoto လာသွားပြီးတဲ့အချိန်မှာ bilirubin ကိုသူက less than 2ကိုချခိုင်းပါချပြီးမှခွဲလို့ရှိရင်ဒီ mortality morbidity နည်းတယ်ပေါ့နော်။ Now bilirubin ကိုချလိုက်တဲ့ decompression လုပ်လိုက်တဲ့အခါကျတော့ liver ကိုဖြတ်တဲ့အချိန်မှာလည်းကျမတို့က congestion နည်းတယ် infection နည်းတယ်။အဲ့ခါကျတော့ဟို bleeding လည်းနည်းတယ်ပေါ့နော်။ R0 resection ရတဲ့ rate ကအရန်ကောင်းလာ။အဲ့ချိန်မှာဒီ radiology department ဘက်ကလည်းသူတို့ကဒီဟာတွေကိုလုပ်ပေးလာနိုင်တယ်။ ERCP ဘက်ကလည်း drain လုပ်ပေးတာရှိတယ် PTPT ဘက်က drain လုပ်ပေးတာရှိတယ်ပေါ့နော်။ Now ခုနဒေါက်တင်မိုးဝေပြောသွားတဲ့ endoscopic biliary drainage အခုအဲ့ဒါလေးကိုကျမတို့ရှိမှရခဲ့ရင်တိတ်ကောင်းတဲ့ဟာလေးတစ်ခုဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အထူးသဖြင့် hilar cholangio တွေမှာ left depth segment 3 depth အဲ့ဒါဆိုရင် 3 depth နဲ့ဒီ stomach ထဲကိုဆက်ပေးတဲ့ဟာ recently ကျမ case တစ်ယောက်ရတယ်သူတို့ထိုင်းမှာလုပ်လာအဲ့တော့ hepatogastrostomy stent ထည့်ထားတယ်အဲ standard ထားပြီဆိုရင် biliary ကကျသွားပြီ။ biliary ကျပြီဆိုရင်တကယ်လို့ locally advanced ဖြစ်နေရဆိုရင်အဲ့ဒီအချိန်မှာကျမတို့က oncology ရဲ့ help နဲ့ neoadjuvant နဲ့ down stage လုပ်တယ်ပြီးတော့မှ surgery ဝင်တယ်ပေါ့။နောက် surgery ဝင်တဲ့အချိန်မှာလည်း mortality morbidity ကနည်းတယ်ပေါ့။နောက်1 2 3ကိုသုံးတာ management မှာလည်းအဲ့ဒါကိုသုံးလို့ရတယ်။နောက် center တစ်ခုနဲ့တစ်ခုရဲ့ result ကိုဟို compare လုပ်တဲ့အခါကျရင်လည်းကျမတို့အဲ့ဒါနဲ့ပဲနိုင်ငံတကာမှာသုံးနေပါတယ်ဆရာ။ကျေးဇူးပါဆရာ။ နောက်ကျွန်တော်မေးချင်တာဒေါက်တာသဇင်တန်းကိုမေးချင်တာဗျ။ obstructive jaundice လာတဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော်က clinical history မေးလိုက်တယ်အဲ့တော့ obstructive jaundice pattern လို့ထင်တယ် blood test လုပ်တယ် obstructive pattern ထွက်တယ်နောက်တချို့လဲ CE တို့ CA99 လို့လုပ်တယ်
obstructive pattern ထွက်တယ်ထွက်တော့အများအပြည့်တော့ကျွန်တော်တို့ basis က ultrasound နဲ့စultrasound စတဲ့အခါကျတော့ biliary tree dilatation တွေ့တာပေါ့နော် obstruction တွေဘာမှမတွေ့ဘူးဆိုတော့ biliary obstruction လို့ပဲပြီးလိုက်တယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီဟာကိုကျွန်တော်တို့ကတော့ဒီဘက်က EUS ဆို ERCP နော် general အနေနဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒါပြီး CT သွားတင်တာ MRI MRCP သွားတင်တာကျွန်တော်တို့ guide လုပ်ပေးပါမယ်ဟုတ် first line အနေနဲ့ကတော့ဆရာ CT ပဲရင်ရိုက်တာပိုကောင်းပါတယ်ပြီးတော့မှဒီ anatomy တေချာ biliary anatomy ကိုတေချာသိချင်တော့ MRCP ဆက်လုပ်ရပါမယ်ဆရာ CT နဲ့ပြတ်သွားရင်တော့ MRCP မလိုတော့ပါဘူးအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဟိုကျောင်းသားတွေစာတင်တဲ့ခါကျတော့ obstetric jaundice ဆိုလို့ရှိရင် cause of obstruction ကိုရအောင်ကြည့်ပါဗောနော် ultrasound ပဲကျွန်တော်တို့အားကိုးစရာရှိတယ် ultrasound မှာ stone တွေ့ရင်လည်း stone ပေါ့နော် CBD stone ကိုကြတော့ ultrasound ရဲ့ sensitivity နည်းတဲ့ခါကျတော့ကျွန်တော်တို့ကျောင်းသားတွေစာတင်လို့ရှိရင် biliary dilatation ကိုရအောင်ကြည့်ပါဦး dilatation တွေ့လို့ရှိရင်တော့ကျွန်တော်တို့တအားကြောက်တယ် ultrasound ရဲ့Cholangiocarcinoma features တွေကျွန်တော်တို့နည်း share လုပ်ပေးပါလားခင်ဗျ ultrasound မှာဘယ်လိုဟာတွေတွေ့ရင် Cholangiocarcinoma ကိုကျွန်တော်တို့ aware လုပ်တင်တယ်ဆိုတာကို radiologist ရောက်နေတယ် share လုပ်ပေးပါဦးဟုတ် ultrasound မှာကတော့ cholangiocarcinoma တွေ့ရင် biliary obstruction intrahepatic duct dilatation ကိုတွေ့ရပါမယ်အကယ်၍ CBD ကိုရှာလို့လိုက်လို့မရတော့ဘူးဖြစ်နေတော့ဒါ perihilar ဒီဖြစ်နိုင်ပါတယ်ဆရာနောက် CBD lower end ထိကျနေအောင်ဆက်ပြီးကြည့်လို့ရရင်တော့ဒါ lower end မှာပိတ်တာဖြစ်နိုင်ပါတယ်အဲ့တော့ cause ကဟိုဒီ cause of the biliary obstruction ကိုတော့ baseline အနေနဲ့ ultrasound နဲ့တော့သိနိုင်ပါတယ်တခါလေဒီ stone တွေပါတွေကတော့ detect လုပ်လို့မရတာလည်းရှိနိုင်ပါတယ်ဆရာကျွန်တော်တို့ ultrasound တစ်ခုလာတယ် obstetric jaundice ဆိုတော့ကျွန်တော် biliary dilatation ကိုမရရအောင်လိုက်ကြည့်တွေ့ပြီဆိုတော့ကျွန်တော် radiology ဆိုတော့ကျွန်တော်တိုင်ပင်တယ်တိုင်ပင်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီလိုထင်တာပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီ ERCP သွားတင်တယ်ကျွန်တော်တို့သွားတယ်မဟုတ်လေ CT လုပ်ပါတယ်ပြီးတော့မှပဲ anatomy နဲ့ကျန်တာသိကျင်တယ်ဆိုတော့ MRI နဲ့ MRCP လုပ်ပါတယ်ကျွန်တော်ဒီနေ့လမ်းလုပ်လို့ရတော့ဒီ Cholangiocarcinoma ကတော့ prognosis ကတော့မကောင်း early detection ရလို့ရှိရင်ကောင်းတယ်ဆိုတော့ early case detection ရအောင်တော့ကျွန်တော်တို့အားကိုးကြတော့ ultrasound ပဲရှိတာပေါ့နော်အသက်ကြီးလို့suspected ဖြစ်တယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ ultrasound မှာတခြားကြည့်နောက်တစ်ခါ radiology ဆို history လေးတခြားရေးပေးနိုင်တော့ပိုကောင်းမှာပေါ့နော် ultrasound အတော်မယ်မဲ့ရေးပေးလိုက်ရင်တော့ radiology ဆိုတဲ့ bite တစ်ခုလုံးကြည့်ရမှာမနေဘူး history တခြားရေးပြီးတော့ကျွန်တော်တို့က biliary obstruction ထင်တယ်လို့ရေးပေးလိုက်ရင်တော့ radiologist ဆိုတဲ့တခြားကြည့်ပေးမယ်လို့ထင်ပါတယ်အဲ့တော့ပို့တဲ့ဆရာတွေကလည်း radiologist ဆိုclinical history လေးရေးပေးရင်ပိုကောင်းမယ်လို့ကျွန်တော်တို့ယူဆတာပဲနောက် multidisciplinary team ကတော့ကျွန်တော်တို့အရေးကြီးပါတယ်နောက် Cholangiocarcinoma ရဲ့ prognosis ကတော့အရင်တော့ disease တစ်ခုဆိုရင်ကျွန်တော်တို့5 year survival နဲ့ပြောတာ Cholangiocarcinoma ရဲ့5 year survival က0ပါအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့အရင်တော့ဘာနဲ့ပြောလဲဆိုရင်6 month survival နဲ့ပြောတယ်6 month survival ကဘယ်လောက်ရှိလဲ less than 5% အဲ့တဲ့နည်းတဲ့နောက်ပိုင်းဘာပြောလဲဆို10 week survival နဲ့ကျွန်တော်တို့ပြောကြပါတော့ Cholangiocarcinoma အဲ့လောက်ထိကြောက်ဖို့ကောင်းတာပေါ့နော် causes ကိုကြည့်လိုက်တဲ့ခါကျတော့အသက်ကြီးရင်တော့ဖြစ်မှာအဲ့ဒါတော့ကျွန်တော်တို့ဘယ်လို့မှရှောင်လို့မရဘူး60ကျော်ဖြစ်နိုင်တယ်90ကျော်ပိုဖြစ်ဖို့များတယ်80ပိုဖြစ်ဖို့များဒီအိတ်ရှောင်ဖြစ်တဲ့ဟာတော့ကျွန်တော်တို့ဘယ်လို့မှမတတ်နိုင်ဘူးနောက်တစ်ခုကကျတော့တချို့ဟာတွေကကျွန်တော်တို့ preventable ဖြစ်တယ် IBD နဲ့ဖြစ်တယ်ဆိုရင် IBD ကိုကောင်းကောင်းကုမယ်ဆိုလို့ရှိရင် sclerosing cholangitis မဖြစ်ဘူးဆိုရင် prevent လုပ်လို့ရတယ်နောက်အရင်တော့ကျွန်တော်တို့ခေါ်တဲ့ primary biliary cirrhosis ပေါ့အဲ့တော့ changes ဖြစ်သွားပြီ sclerosing cholangitis ပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုလည်းကျွန်တော်တို့တခြား treat လုပ်မယ်ဆိုရင်အဲ့ဒါတွေကျွန်တော်တို့နည်းနည်းလေးကာကွယ်နိုင်မယ်ထင်တယ် other causes တွေကတော့ preventable လို့ဖြစ်တယ်လို့ထင်တယ် hepatitis B C HIV အဲ့ဒါကျွန်တော်တို့ကင်းအောင်နေမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကင်းအောင်လုပ်လို့ရတယ်နောက်တစ်ခါကျတော့ alcohol လည်းကျွန်တော်တို့ရှောင်မယ်ဆိုရင်ရတယ် smoking ရှောင်လို့ရတယ် obesity ထိန်းလို့ရတယ် fatty liver ကျွန်တော်တို့ထိန်းလို့ရတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ liver fluke ပြောသွားတဲ့အထက်မှာ causes ထဲမှာ the worldwide က Cholangiocarcinoma ကလူတစ်သန်းမှာ2ယောက်လောက်ပဲဖြစ်တယ်Asia မှာတော်တော်ဖြစ်တယ် Thailand က data ကလူတစ်သန်းမှာအယောက်60ဖြစ်တယ်ဆိုတော့worldwide တဲ့ဆိုင်သူကအစ60နီးတော့များတာ။ဘာကြောင့်များလဲဆိုရင် liver fluke ကဘယ်ရလာလဲဆိုလို့ရှိရင် raw fish တွေစားတဲ့အတွက်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကငချင်တွေစားတယ်သူတို့ကျွန်တော်တို့မျိုးငချင်လိုဟာမျိုးတွေစားတယ်ငါးအစိမ့်တွေစားတာပေါ့အဲ့ကနေလာတယ်ဘာပါလဲဆိုလို့ရှိရင် clonogid 76ဆိုတဲ့ liver fluke ပါလာတယ်အဲ့ liver fluke က fresh water မှာပဲသူက survive ဖြစ်တယ်
အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်တို့ကစားတဲ့အခါကျတော့ stomach ကိုဖြတ်တယ်သူက duodenum ထဲမှာသူကအကောင်ပေါက်တယ်အကောင်ပေါက်ပြီးတော့သူ survival ကဘယ်မှာနေလဲဆို biliary tree ထဲမှာနေတယ် biliary tree မှာနေပြီးတော့ cholangiocarcinoma ဖြစ်တယ်ပြီးတဲ့ခါကျတော့ adapt အဲ့ဒီဟာတွေကဘာလုပ်လဲဆိုလို့ရှိရင် feces cell မှာ X တွေနဲ့ထွက်လာတယ်အဲ့ဒီ X တွေကိုဘယ်ကစားလဲဆိုတော့ snail တွေကစားလိုက်တယ်အဲ့ဒါခရုကကျွန်တော်တို့ကောင်းတဲ့ဟာတစ်ခုပေါ့နော်ခရုတွေကအဲ့ဒီ snail အဲ့ဒီခုနက X ကိုစားလိုက်တယ်လွတ်လာတဲ့ raw fish တွေကသူကဘယ်မှာရှိလဲဆို skin နဲ့အသားမှာရှိတယ်အဲ့ဒီငါးတွေကိုအစိမ်းစားတာဖြစ်ဖြစ်မကြက်တကြက်လုပ်ပြီးစားရဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့အထက်ကိုရောက်သွားမယ်ရောက်သွားရင် duodenum နဲ့ရောက်ရင်အကောင်ပေါက်မယ်အကောင်ပေါက်ပြီးတော့ biliary tree ထဲမှာသူ adapt အနေနဲ့နေမယ်ပြီးလို့ရှိရင်အဲ့မှာ light cycle လိုက်ပြီးတော့ဥလေးတွေဥချမယ်ဥချပြီးမစင်ထဲမှာပါသွားမယ်မစင်ထဲမှာပါတော့အများဖြစ်တော့ snail စီကသူစားပလိုက်တယ်တချို့ကတော့ငါးထဲရောက်သွားအဲ့တော့ငါးအစိမ်းစားတာကိုတော့ကျွန်တော်တို့ရှောင်သင့်တယ်ငချင်တို့ပဇွန်ကျင်တို့မကြက်တကြက်လောက်ထားတဲ့ငါးတွေအဲ့ဒါရှောင်မယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဟိုဖြစ်မယ် I think I can allow 2 questions only. One is CSI. Billy drainage လုပ်ပြီးဘယ်လောက်ကြာရင်ခွဲမှာမလဲနောက်တစ်ခုဆရာမျိုးမြင်မယ် his to မရဘူးဆိုရင်ဘယ်လိုပြီးမလဲအဲ့ဒါလေးဖြည့်ပြီးအဲ့ဆရာကြီးညောက်ဖြည့်ပြီးကျွန်တော်တို့ will close. Biliary obstruction ရှိတဲ့ cholangiocarcinoma patient တွေဆိုရင်တော့အရင်ဆုံးခုနကမှပြောသွားသလိုပဲbilirubic level ကိုတော့အများဆုံးချစေချင်တာပေါ့နော်အဲဒါကြောင့်မလို့ biliary drainage procedure ကိုအရင်ဆုံးလုပ်ရပါတယ် PDPD ဒါမှမဟုတ်လည်း ERCP နဲ့ထည့်တာပေါ့နော်အဲ့ဒါပြီးတဲ့နောက်မှာဒီဟာပဲခွဲ pre optimization ဆိုတာလိုတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူ့ရဲ့ function တွေကောင်းလားမကောင်းလားတစ်ချက် assess ပြန်လုပ်ပြီးတာနဲ့အမြန်ဆုံးခွဲဖို့တင်ပါတယ်အနည်းဆက်ဆုံးအတူဆုံး operation date မှာခွဲဖို့တင်ပါတယ်အဲ့ဒါမှပဲ optimal outcome ကိုရမှာပါအခုကျွန်တော်ကိုဆရာတယောက်ကမေးထားပါတယ်အကြောင်းမျိုးကြောင့် tissue diagnosis မရတဲ့ case အတွက် management plan ပါเนาะအဲ့ဒါတော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာတော့ histological diagnosis ကတော့ဒါဟိုပါပေါ့ကျွန်တော် 100% တော့90 more than 95% က histological diagnosis ပါဒါပေမဲ့အဲ့လိုမရနိုင်တဲ့အခက်အခဲတွေရှိမှာပေါ့ဒီမှာတော့ cholangiocarcinoma အခုမှတော့ကျွန်တော်တို့က hepatobiliary နဲ့ GI ရဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ advance ကြောင့်ရလာတာကိုအဲ့ဒါမျိုးကြတော့ကျွန်တော်တို့ကဘယ်လိုလဲလုပ်ရမလဲဆိုတော့ clinical ပေါ့เนาะကျွန်တော်တို့ clinical symptom and signs ပေါ့เนาะ cholangiocarcinoma တူတဲ့ဟာတွေပေါ့ systemic manifestation weight loss တွေပါတယ်ရှိမယ် jaundice ရှိမယ်နောက်တစ်ခုကတော့ဘာရှိမလဲဆိုရင်ကျွန်တော် imaging ပေါ့เนาะကျွန်တော် radiologist တဲ့ time ရဲ့ imaging ပေါ့เนาะ imaging ရဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ diagnosis rate ကိုယူရပါမယ်အားကိုယူရမယ်နောက်တစ်ခုကတော့ကျွန်တော်တို့ tumor marker တွေပေါ့ CEA နဲ့ CA1 နဲ့အားကိုယူရမယ်အဲ့ဒီသုံးခုယူပြီးတော့ကျွန်တော်တက်ဆိုင်ရာဆေးရုံကိုလိုက်เนาะကျွန်တော်တို့ regional ပေါ့ကျွန်တော်တို့ MD လေးလုပ်လိုက်ပြီးတော့ဒါကိုကျွန်တော်တို့ဟိုပေါ့ management plan ဟို early stage လို့ဟာမျိုးကြတော့ localized disease ပေါ့เนาะ medical check မှာတွေ့သွားတယ်တော့တွေ့ဦးတယ်တစ်ယောက်နှစ်ယောက်အဲ့ဒါမျိုးဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ကတော့ဒီစာရီလုပ်ပြီးရင်တော့ biopsy ကထွက်လာမှသိကြပါတယ်အကယ်လို့ advanced metastatic setting ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ကတော့ treatment ပေးဖို့လိုလာပြီခုနက neo adjuvant လို့ဟာမျိုး palliative ပေးဖို့လိုလာပြီဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီကိုတက်ဆိုင်ရာဆေးရုံလိုက်ကျွန်တော် regional MDD လေးလုပ်လိုက်ပြီးတော့ဟိုပေးတာတော့ပို safe ဖြစ်မယ်လို့ယူဆပါတယ်ခင်ဗျဟုတ်ကဲ့ပါဆရာအချိန်လည်းနည်းနည်းနောက်ကျနေပြီဆိုတော့ကျွန်တော် closing လေးလုပ်လိုက်ပါမယ်တကယ်တကယ် closing ကဆရာကြီးခမောင်ဝင်ပြောမှာပါခင်ဗျဆရာကြီးကအတန်နဲ့နာနေလို့ကျွန်တော်ပြောပြပါဆိုလို့ဆရာကြီးရဲ့ကိုယ်စား closing remarks ကျွန်တော်ပြောပြပါမယ်ခင်ဗျဒီပွဲကိုလာတက်ပြီးတဲ့ဆရာကြီးတို့အားလုံးကိုအထူးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ထမင်းစားချိန်ကြော်တဲ့အထိကိုအားပေးတဲ့အတွက် in person ရော online ကတက်တဲ့အဖွဲ့တွေရောအများကြီးကျေးဇူးတင်ပါတယ်မိကုန်းမေးတဲ့ဆရာတွေအားလုံးလည်းကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ် Chairperson လုပ်ပေးတဲ့ဆရာကြီးခမောင်ဝင်း Professor Dr. Nima နောက် GN Labor President Professor Dr. Naing တို့လည်းကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ် Speaker တွေဖြစ်တဲ့we learn a lot from the all the speaker ပေါ့နော် Professor ဦးနိုင်ထွန်း Professor ဦးဆိုင်အောင်ညွန့်ဦး Professor ဦးမျိုးမြင့်မော် Professor ဒေါက်တာမိုးဝေ Professor သဇင်သန်းတို့ကိုလည်းကျွန်တော်ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်နောက်ဒီပွဲကို sponsor လုပ်ပေးတဲ့ mega company ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ Gasco တို့အာဆိုမဲဆိုတစ်ချိန်လုံးကျွန်တော်တို့
သုံးပေးနေတယ်academic အတွက်ဆိုရင်တော့မနောက်မနေပဲနဲ့အများအားလုပ်ပေးတဲ့mega team အဖွဲ့တွေကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်နောက် Maria Hotel အဖွဲ့တွေလည်းကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်တဲ့သူအားလုံးကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်လို့ပြောကြရင်းနဲ့ညီကုန်းချုပ်ပါတယ်ခင်ဗျကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ကျွန်တော် group photo လေးရိုက်ချင်လို့ဆရာကြီးနဲ့ဆိုကျွန်တော်ကနောက်မှရက်လိုက်ဟုတ်ကဲ့Thank you, our honorable moderators and panelists for sharing knowledge and valuable discussion. Now, I would like to invite our Maga Life Sciences Pharma Healthcare Division Director, Mr. Dhanaji Sunawani, to give photo thanks. Well, my name is Dhananjay Sonavne, and people lovingly call me DJ. So I stand here to say the vote of thanks. It was a great pleasure to be hosting this event. So I would like to thank the society, the Myanmar GI Liver Society, to giving us this opportunity to enable this particular event. So thank you, ma'am. Thank you so much. Thank you, sir. All of you, the members of the society. In MEGA, we always are looking forward to provide academic support, basically in terms of knowledge sharing. And we always like to enable these kind of events. So on behalf of MEGA, once again, I thank all of you for being here today evening, and especially to ma'am for allowing us to let this program happen. Thank you so much. Thank you, sir. According to the agenda, it's time to deliver academic donation to Myanmar GI and Liver Society. So, may I kindly invite Honorable Professor, President of Myanmar GI and Liver Society, Professor Naing, to receive academic donation from Myanmar GI and Liver Society. Thank you, Mama and sir.